Свободное место. Огонь рукой. Да. Огонь рукой нохта. Платить. Ыллым. А А где машина? Онтон ыйыт этикеҕа найти место где. А тарапытын чугас эбит. Там пара пара па па. Уччакана атаҕымна тоҕон эрарбыттана. А где машина? Ну что, нашел машинку свою? Ага. Все, давай, выходи. Жду у выхода. Бя, бүгүн бя баш муши лялечкалан хепте. Бардыдыр сразу. Тохбутугар. На, выпей. Яра. Сен басын хаталан хал. Басынан тохпайытта. Давай. Рыба, хей. О, туре. Туре. Тох булаабыта диэрим будум. Үше булаабыта диин. А, Оҥулаабыта. ага. Броллер это да? Хау. А, чей. Тара. Утутара рула. Хайнде. Карта метка турура жун. Вася чага талалы вроде. Гда кирбита так кынан баран туох. Туох тэй. Ким кимер капсета жар ичи удар командаттан. Ой, аргас. Ол киһи торе читер индиюда. Инферно А чокой. ты А? Лемин лемин не. Баскада. М. А, хуйня делала. Беркут На нукта. тохта. Это это я пускапкало. Ахо, битим басмын ятым, ити жанрыкта. Туохатай ол нина биирди киирэ дьытым, интернетим говно Мгм. вообще. Wi-Fi олор будум. Ону таһараа ситэр. Тон пин. Аха, тон. Туохатай ханнык сирбаакытай. Краснояр, тора диэн кэнэтэ, идея пенш. Екатеринбург кайын. Вова, Екатеринбург была. Здрасте. Тоже человек, его зовут Тони. Бля. Почем близко? Почем корыто? 22. О, нихуя. Почем, почем? 22, второй движок и внешка чуть ли не на 10к. А, 22. О, блядь, извиняюсь. 14. Ничего нет. Стой, стой, цена. Год не продаю, не продаю год. Нормальная цена? Чья близко? Твоя, да? Почем? Да, моя. 14. Ну, а что там? Дефолт, Дорогой, да, а мы с тобой Ничего по цене там не не сойдемся? Гражданин, мы по цене с вами не сойдемся никак. А сколько ты хочешь? 10. Понимаешь, мое хотение и твое желание не совпадут. Понимаешь, Пиздец, я не круто ты хочу сам тебя работал, бля. Ты мне скажи. За, цену, за а я 13 подумаю. 500 я минимум опущу. Вот это скидка, братан, пойду подумаю. Ну, иди подумай. Бля. Везде лото. О, давай. Пока так. Да, хая, ит тугара, хаяра. Ханна, оня, оня, чё, блядь? Оня тугут, ханна оня тугут. Ханна оня тугут. Сервага таганду. А, скид дроу. Кимите. О, вот участка, ханна оня тугут. А, Вася Иванов. Вася Иванов не ким эбит олар? Вася Иванов. Билэҕин Вася Иванов. А. ханнар хай. А, ханна ньотугут диэн туоха. Геликс Макска утары ньотугут. Фасткапка, КСГО-ҕа оньотугут. Үс карта түмүгүнэн 2-1 кыйдыбыт. Онтон билигин бу GTA 5 олоробут. Ой, ебать. Бурсубат. Олоролор бу тачара. Хаюты да. Ты знаешь. Что, может начать? Тоха таха жахар ha? Банан бар. Прямо бар. Хаярота. Налево. Направо. Райдер Сандерстор. Гастане. Хайа диинэ. Хо-хо. Манан өссө биир массыына атылыыр бар. Этэ, налево. Бытары кырдык. Ответили заднюю репей. А? Ответили заднюю репей. От первого лица не удивно, да. Ага. Эй! Ага. Жалом квата. От третьего было, хами кайфа. Нормально говоришь. Не алып. О, нале, назад, назад. А, где спидометр көстөрөптү, нихуя. Када, масына кымат да оҕонньор. О, кенелен алым. Кенелен алым. Ханнан бар edi ол. Манан бар. Ай, ол да. Манан Ити розой да. атлааччылар. Аа. Атын карталарга, сервактарга манан атлааччылар. Охой, охой. Охта. Охо. Чара, барахты патта. Тетрин ада барахаранны мин аны түһәрәре. Өсенен дәне. Ответили заден. Хайда Рахтан. Эй, рахтын. Ты хам От рахтан первого, бата. то есть. То есть от первого, ну. Аа. Мангер көрө направо. Ого. Өлөр хана шо нахуй. Мы это... Кайфуем, да? Барыги. Барыгылы, блин. Машина отлыбын, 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 отлыбын. Прямо, да? А, направо. Э, маңы сигели. А. Баратыр, маннык прямо. Бу суонан башша баратыр. а. Отметил. Баска ханна бар. Ата кале не хадыр. Эне. Тормаскын бире кале хара. Ата тур они кой. Чаны чар мен мен масына булам. Тут уже бы мог Пацан. продать там за 200. Приветствую. 380. 10 500 куплю. Он 20 заработал. Сколько? 10 500. Слишком дешево. Ну. Я за 14 продал. Больше нет. Вот, рассуди. Есть пару дней и ждать покупателя, когда можно Вау, папа пара пау. Брат, Хаси бете еха. сколько стоит инкассатор? Инкассатор. Какую цену Хаси бете инкассатор? еха. Ах, мына масына күтәҗәм менә. Ха, мен ескі ескі меремір. А, хасәфе. 1000. Тынча да е. А, Делать тысяч Еще масына тылым бу. 90, 100, может объезжать какой-нибудь тачкой до 200. Гражданин напротив, так сказать, хотя бы. Ой, я пойду колесо крутану. Хайга чөчүй дебин да. Хайгор хажар бутты. Энде. вызывай. Стоп. Не, бля. Так, ханна бар. Не. Вызывай МПС. Она, она праворульная, слышь? А, понял. Абаш. Масына чикиден карарым да, а? Э. Такси чиккетер дүйттү кайын. Yok. Ах те. Айкана. А ты мене тохтар хам главный фишкалар тут тохажам. Физическую. То назад. Продаете? Блять, тут люди стоят, извиняюсь. Дружище, за сколько продаешь? Сука такая, блядь. А, гантели, хуй ты, блядь. Пойдем. Понятно. А FT полностью? Ну, тормоза, четвертый, третий тормоза, четвертый двиг, турбо, только подвески нет, а так внешка еще. Опа, скутер. Хатыла хатыяваны. Охой. Хуй. Парни, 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 здорово. Здорово. Одолжите денег, пожалуйста, деньги одолжите. Почем? Одолжи денег. Турбо. Выходим из машины, руки поднимаем за голову. What the fuck, motherfucker? Работает ФРБ. А где тут парковочное В масках место? можно ходить разве? О, хоть мой Сказали да. полицейские. Врет. Меня друг попросил Парни, передать вам здорово, привет. парни, здорово. Как я врезался, он меня... Всего доброго. Одолжите, пожалуйста, 200 долларов. У вас имеется три свидетеля? 200 долларов, пожалуйста. Три свидетеля у вас 200 долларов, имеется? пожалуйста. То, что он 200 ехал долларов. навстречу. Вот эти ребята видели, что он в меня врезался. Лысый, Я вот здорово. пойдемте со мной покажу, где я был. Хорошо, у вас имеется видеорегистратор, видеофиксация этого момента? У кого-то из вас двоих? Нет, не Да, имеется. сейчас с машины сниму. Граждане, вам, может, Блиста нужна? За 14к продаю. Здравствуйте. Да, нет? Здравствуйте. Хорошая цена. Иди нахуй, иди что. Одолжите, пожалуйста, 200 долларов. Добрые люди, пожалуйста. Пожалуйста. Ты нахрен. Да, я бедный. Все, проиграл. 200 рублей не хватает. Одолжите, пожалуйста. Хоть за 90? Братан, смотри, я хромовую за сотку продал. Одолжи денег, пожалуйста. Ой, нахуй. Вот, вы это тут тербули. 200 долларов, пожалуйста. 200 долларов, пожалуйста. 200 долларов, пожалуйста. Блять, видимо, с лотереей, блядь, трёный. Она О, сказала. бля. Тут, тут одолжить? Привет, мужик. А Глендел продаешь? Нет. Понял. 200, 200 долларов. 310. Чей, чей пикадор? Один из них. Вот и все, зачем подходить вообще? Чей пикадор? Мой, мой. Сколько цена? 20 тысяч. Что? Сток? Ох, сложно, короче, мне. Энди, ну, не ради. Внешка? Дорогие машины. Тара-та-тара-та. Тонировка. Цена в Ты за хуйню, блядь. Че, может на этот, авторынок? Движок какой стоит. Это мой. Ой. Не, бля. Копян. Не, о, бля. О. Нихуя. Инкод это да. Тет, Куда? ты свой бес. Ой, не то. Заколебали. Нормально, инкод ким датлават иди, бля. Хули инкод атлава. Абы, без ого тялата. Головын коен. А? Головын? За сколько ты Что еще раз? Ну, пацан, мое предложение еще в силе. Если что. Не-не-не. Можешь тут даже не тереться, я тебе здесь косарей не Не дам. знаю, 1095. Что еще на амфитеатре есть Не больше. За сколько ты готов взять? Инкод за 5. Я пока вот человека жду. Чё? Я не в курсе. Ну, я типа... Вроде не было никаких объявлений, но на амфитеатре, да, говорили парни, еще что раз? будет ярмарка. Да, да. Охуел нахуй. Не. Покупаешь? Купишь? Купишь? Стоковый, Охуел нахуй. Это за 4500 отдам. Почем? За 4500. В магазине, не знаю. Сейчас могу посмотреть. Ну что, садись в машину, поедем. Да я не хочу много тратить денег. Поехали, поговорим. Это я тебя дам за Гонки. 75, если заберешь прямо сейчас. А он ФТшный полностью. Это наган. Инготте. А вас машина тандырыгыдар. Бес ала хетте де. 5700 рублей. Ебать. 5700 5700 рублей стоит. Нормально. И стошка багаж. Да? Продаешь? А за сколько возьмешь? Ну, за 5 могу, за 4500. Четвертый. Смотрю, они. Ну, это прямо с завода, вот с маркета я взял его. Что-что? ФТшный 55? Перстер или не? Торгового Хастера. Где он? Ха? Что, берешь? Это дорого, она стоит 5700. Я вижу. Полтора ляма. Я не нашел очереди нигде в нету, Дискорде, как ты говоришь, за Что? 55. За- Мы два, два, Я тебе, я тебе 700 рублей снизываю, как там, Смотришь. скидываю. Раздел Skid Row недвижимость. Абаш. А, Хотя В смысле, почему? контент И мы Куда пошел-то? а? Михаил Пыньяна. Последний стоит. Эннine 1 2 3 kalmadı. Bir sanar kalmadı. Чэ похуй. Хайхар это бара бара. Öyle değil yok. Masana atlan reyni. He atlan herhalde. Hayırın yeri. Kaçın usta bir. Ha. Devam edeyim. Бепе. Хана кидди бу ки. Маны иди иди. Атын атын кара кидди ади. Купи у него, купи. Бери бери. Мана көстөр Вот не тоқсан атын карар ба. Рука атын. Э, маған атын. Бля, это ебаный дара. Сука. А, это руинер, так руинер у тебя, я не знаю, что у тебя за сколько, за 70? Да, у меня там четвертый За движок. 70 не знаю, что никто не берет. А почем Пикадор? Тойота за 870. 15 тысяч. Братик, а за 14 500 не отдашь, а? Я в казике Почка проебался. продашь только. В ипотеку. Я сейчас прям заберу, у меня Ипотеку. есть на карте деньги. Это молодым Пойди снимай. мамочкам в декрете продам, которые Чего? за день А ты зарабатывают. поехали, Иди отвезешь снимай. меня, я тебя привезу сюда потом обратно. Мне же не на чем, у меня ничего нет, бро, даже мопеда, блядь. Секунду, мне надо вопрос с багажником решить тогда. А, ага, хорошо. Харка дикин Да, хайри. я забираю. Ох ты. Бапын да. 500 мне отдают, у меня Ким потому был? что денег мало. Ханыр копыт. Такин турани не. Назад, дай назад, я закрою. А так сапарка жабысыр мигин. Бараха. Сенди шопта. О, хайдах мана. Прямо варди чугасты. For real. Anyway, let's wind down the show with the final yoga pose of an Сенди intense шопста session, тайдины. Savasana. Ладно. Shavasana. Don't correct me, I'm a yogi woman. Yes. Shavasana. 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 I know Shavasana. Or corpse pose. Shavasana. Sure, join me. Come here on a big ray yoga mat, girl. Lay down like a corpse, like you dead as a doornail. Lay there like you just got shot or died on a finger food voyage gone astray. I love me fresh corpse. It's so relaxing. You relax with me out there. You relax, Cheryl? You look stiff. Corpse aren't ما stiff. خدخت You شو understand? تهربني. Okay, I شو don't بدن really know what all this شغل لا means. تهربن هذا. Stare at the ceiling and shut up. All Think right. empty Shut the thoughts. fuck Clear your up. brain. Абаш кин Йо. Yeah. Нихуя Like, себе. go in your head right now. О, сука. Эхо, баллар пытта масына кабиде пытырып. Ну чё, привет, конкурент. Да какой конкурент? Вот смотри, просто две тачки украли из-под носа. Дай возьму. А почему ты лысый, а? Да лысый я, потому что у меня, блин, так сказать, игру крашнуло, и все, видишь, инвентарь пропал. хожу в трусах. Ну, да, да. Да, хошин часов Шовска. Э, он наоборот, еще вот. Микелем тебя шиндиш скодом. А, Такси барыл. а видишь мое личико? Видишь, Э, мен какое бегардым. охуевшее у меня лицо, а? Хаядымын. Ну я вижу, да, я, блин, видишь, у меня лысая голова, я в видео всяких разных снимаюсь, у нас там много таких, как у тебя. Ну да. Ну давай тогда Так чё, очередь. как- Ты как- первый, потом я. Оно как, оно рандомно, типа, с... ну, Да, рандомно появляется. вот, да, дает. Может туда, потом туда, потом туда. Понял, понял. А по Лучше времени? сразу По лазь, времени? лимус толтырай. Чё? Вот Ну. только что, допустим, две дропнуло, еще полчаса что ли ждать? Ну, примерно, да. Ну, бывает по-разному. Ну это Бывает катастрофа, чё. за раз тройк, три штуки дать, а бывает вообще нет. За полчаса. Ну, сука, конкурент, блядь. О, блядь, Я сука. понял. Гражданин, да, это, добрый вечер. Вы можете выйти, пожалуйста? Зачем? Да не, просто. Давай в очередь, а? Он первый, Очередь я будешь второй, ты соблюдать? третий. Да ну, масаны туари бетона. Хорошо, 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 понял. Ну это обманщик, я. По голосу понятно, да? Да, да. Вот Видишь, личик у него странный. Странно, маны масаны дохуяр. Эсь, Ага. Еще один приперся. ты хас хас турарый? Чибыты такар. Бүтэр Бу такси, хаяга. такси да. Э, хаяга деймин. А, ху, тамара, такси турарый хүбэтин таха. А что с ним Чё? делать, а? Давай. Я не знаю, какой-то сникерс. Здорово, ты тут? Добрый вечер, братан. Да у меня пушка есть, пушка есть у меня. Во-во. Хм. Припугни-ка. Давай. У вас кели Нет, одинаковые, вы только- должны общий язык найти. Она у меня в тачке лежит, в тачке. Где тачка? Не знаю, пропала, исчезла. Понятно. А, как мои волосы прям знакомая история. Как вся одежда. У тебя что, волосы исчезли? Волосы исчезли. Волосы и одежда. видишь. Приехали в гетто, блядь. Напиши админу, напиши админу. Я написал, они сказали заново внешность сделать, я, блин, стоит Кто хочет 1000 витамины для настроения? Витамины хочешь, для волос полезно. долларов. Для волос, Ну а чё, чё, есть, да, у тебя Head and Shoulders? Братья, что ли, да? Да. Что-то не пойму. Пародия Да. на нее. Получается так. Ну нихуя, Не, блядь. наркоту продаю. Твинс, да? Я думал Head and Shoulders. А так надо. Твинс, для твинс. настроения. Да, Ну, да. двойняшки. Мне дорого, слышишь, дорого нынче юзать. Так оно и есть. Может тебе майку дать, а? 639 Чтоб, ну, симметричный было. А, Да то не, есть ну, тебе мой меня голый так торс устраивает. меня, ну, как-то тебе ну, не нравится, да, такое? Не беда, Зюнер. Да. Где такси, ебаный в рот, нахуй, блядь, на сука. Короче, приехали сюда для того, чтобы, во-первых, поздороваться, а во-вторых, чтобы спиздить машину. Как видишь, мы уже поздоровались. Ну да. Так, я не понял, мы вообще-то очередь соблюдаем. Ты хочешь что, с нами вопрос это порешать? Сникерс. Ты на мою внешность посмотри. Как машину найти, как машину найти, и как машину найти? Завидно, Так, такие свою машину? волосы иметь. Волосы, Да. ты, Хорошо. же- А. ты же не в Миннеаполисе, ты у нас Достань в другом телефон городе. и Быкуете. Мгм. ищи свой авто. Там ведь Нет, есть там такая ничего опция? нету. Да, найти авто есть такое. Или просто авто. Так что, быкуешь Нет, или нет? автомобиль исчез Блин, оттуда, пацаны, а может автомобиль есть исчез какой-нибудь чешки просто какие-нибудь оттуда. сланцы? А, Через ты через надо. ключ брал, да? Нет, чешки. Да. Ну тогда пиздец. Тебя укокошили. Поехали, поехали, Синди Шопс. Там такси много. Подкинь до автостоянки. Где много? До автостоянки. Синди Шопс. Где-то Два человека еще. Автостоянка, автостоянка. Синди Шопс. Поехали, поехали. Автостоянка, давай. Чтобы А куда едем? Синди Шопс. Лысый, Давай, давай. лысый. Зачем? Там много такси. В рабство нас хочешь вывести, гад? Да нет, поехали. Так куда едем? Синди Шопс, там много такси. Блять, охуел лысый. О, да нет, брат, это далеко. Блять. Там бесплатно такси На возьмешь. автостоянку, на автостоянку. Поехали сначала. Разве разве? Стоянку. Чё, много там такси реально или чё? Да, там много такси, реально. Там много. Да, да. Тут просто конкуренция слишком Автостоянку большая. заедем. На автостоянку. какую-нибудь. Где Ханарил автостоянка? Это арары. Кью диэн батта. Оны алар жер. Да, я в багажник залез. Давай. Давай, сейчас. Арар mısın lan mısın? Блять. Ой-ой-ой-ой-ой, это, это ошибка, ошибка. Залезай в багажник. Г нажми. Поедем. Ту-ту-ту. Я в багажник всё. Закрой сам. багажник, закрой, закрой, закрой. Ну все, Всё, поехали. Заводи Давай, шарман. скотч. Меня в капот можно положить? Наверх можно. Ща, ща подожди, до стоянки довезем. Он упадет, он упадет. А стоянка разве не в обратную сторону? Вот. Да это понятно, он сейчас нас всех в лес вывезет. Нет, По одному нет, порешает, нет, да? такой. Кто витаминчики хочет, витаминчики. Я хочу. За 120 на штуку. Ну, у меня нихуя нет. Не, на настроение на сотню поднимает, настроение на сотню поднимает. Ну, похуй. У меня настроение и так заебатое почти. Газ, пол. Давай, сколько там? 107. Нихуя. Пушку не хотите? Пушку. Пушку, пушку. Летим, А. просто летим. Пушка, да? Сколько? Две. Какая пушка? СНГ. МК-2. Гладиаторная, да? Что еще раз? СНГ? А. Чё? СМГ МК-2. А. Такой пистолет-пулемет. Пистолет-пулемет? 9 Да. миллиметров? Нет. По-моему, 5 было. 5? Патроны есть по штука 24. Че такое рокот? Какой-то, я не знаю, вообще барыга попался. Вот. Выкинь его нахуй, блядь. Лучше мы того типа взяли, который в капот хотел залезть. Вот. Ос, пикадор. Блядь, грузовики тут. Блядь, нас Ну, щас грузовик Чё, по-любому поехали, на- поехали мы шашлык сделаем. Ну давай. Шашлык с пивасом, шашлык с пивасом. Пункт назначения, Просто давай. Мне такой из багажника такой хороший вид. Странно, бля, эх, ой. Ну чё, тебе там удобно, да? Как я понял. Лысый. Угу. Ehlerin de min? А. А. Опа. Ага. Чком бочком. Ну, четвертый, давай, скажи что-нибудь. Кто там был? Кто там неразговорчивый у нас? Седьмой, да? Алло. Алло, блядь, меня слышно? Да. А. Ну, сука, что-то скучно. Надо делать контент, парни. Такси упало, да? Че, ютубер? Ну, почти. Проехал. Это О, сука, такси, такси, блядь! Блин, как же тут в багажнике вообще амортизации нету. Тут много их, походу. Не, Ну, брат. пацаны, Ага, извиняюсь. много, только одна. Бегу, бегу, бегу. Блять! А ну. Ну, лысый молодец, да. Шустрый. Ты первый пацан. был, да, да, да. А я Заплати, из заплати. багажника выбежал. Заплати. Заплатить? Я тебя довез. А, давай, плати, давай. Все платите. Я в багажнике ехал. 50 долларов. Комфортабельный. Давай, ладно. Езжай. О, блядь. Ха! Чмо? Чмо, чмо, чмо. Все, поехали. Все. Тоқтар. Молодые люди, вас довести до города. Там много такси. Блядь. Та, онно уолтар бар буолтаахтар. Балыгар хри. Тоҕо да? А, былатын дьиэ. О, опять нуда. А, Могу довести парня? Ок, хана. Куда летим? Поехали, поехали. Ну, 3700 будет стоить, нормально? Ой, 3... 370. Фэмили, садись ко мне. Поехали с нами. Тебя не слышно. Минна. Ох, а им это. А, Тебя не слышно, братиш. О, ты зря по встречке Такая ехал. стыд машина. Нет, я... Блять! Извиняюсь. Не, реально, не, Бывает. не газуй по встречке, Такси думает. когда менты рядом. Они могут тебя оштрафовать. Но у меня денег нету, чтобы штраф брать. Пацан в зеленом, да, в зеленом бронике. Ты откуда броник взял? Оу. Ты откуда броник взял? Смахайся. А, чмо, догоняй. Хасаным брарыйда. Сүүс отутта. Сүүс төрдүн ханан радиома. Мен сүүс төрт. Сүүс алтан сүүс эттен бар да ханыкара. А мы куда едем? Ну, по заказу едем. Не, куда именно? А не знаю. У меня там Ты просто можешь метка прямо стоит. здесь выйти, никто не против. Рыла будет. Ну да. Ты Халявщик. броник за сколько взял? А тебе какая разница? Не, может, продаешь? Нет, не продаю. М. Заебала ты, да? Ну ты, бля, нахуй, бля, тух, бекер бен инде дехынты. Мен таксида Алло. идем. Аркадий Кыстана. Куда прешь? Где? Кыгар это. А ты херама ведь түргені. Түргені хера болды да. Конкретно барды көрді деді. Последние программы мені А компьютер не көрді да. Нихуя охуел это, да. Типа CSGO ден ханны көрді вақа Ну давай. Удачи в игре. Аныске А довези до автостоянки. бартын хуларын Метку поставь. Аныске Ой, ща, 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 ща. А на скадох керек? Правсынан мен бартын хулар деді. Здесь ол бақын А вас это. Стримнан көреміз деді. Ну тут 220. Нормально ведь. Давай Надо за не- 200 за Джо. 200. 220, нормально, ну зачем мелочиться? Давай, бери. А, давай тогда побыстрее. Да, конечно, я Шумахер, блядь. Водитель ас, машина зверь. Давай. Тут тени. Короче, правсынан хулар деді стримнан көреміз деді. Баға. А, Стримни болақта қарап қой, де. Хорошо. Такси пей. Хуйня улалар. Хуйня олай, де. Явно. Бар қоғын олар. Там мекеме хайы ола. Мен стрим хобам бар. О, о стримни дайын деді. А, кестеу қылдан деді. О, Видишь, вот, а? я тоже таксист. Ну все, работаем. Вася Иванов диэн кими Баска бэхин да? Баска. А, Аркадий, товарищ бара дьэ. Ким? Вася диэн, Иванов. А, мин товарым да. А. Джеки да. Пушка не нужна, да, тогда? Ну, походу нет. Э, тиги Э, армията хаан кэлэр ба? Давай, дальше. Седьмого үс күнэ кэлэр. Да ну на. Армията кэлэр да. Олох короче. Армия текстиль да. Эс кини батах явна. Кини да. Эндо. Мен мен восьмого ором. А? Ага. Ой, нихуя. Сам восьмого день. Был восьмого, да. Бес. А. Эс! Ау. Бу восьмого ором. Эс! Ага. Нихуя. Уже. Вот так, пацаны, кысы Да, да. А, мужчина. Мужчина. Поехали, поехали. А, вас довести. Ту хаяты баска. Саата фаскаптан элдер что ли? Э, онньоодон, онньо онньо. Туо туо фускапт. Көньооту бут. Бля, ты киһи абас курдук өнньүр бутта. Энде, тохто, стрим бутта. А, это куам это не Жестко крысалыр не паутта. А я ону кэтэ баска. Түбэһэртин да дьигэҕэ. Баскы машисте. Эу. Оу, что с вами? Да я, короче, сел к мужику в машину, а он меня отправил на самую вершину Мейсбанка, не поверите. Вот такое вот случается в этом мире. Нихуя, а что дальше? А что дальше? Всё, Ну, удачи. он спрыгнул, блять, как-то не умер вроде, живу. М, Не могли бы вы вызвать медиков? А вы еще не вызвали, да? Да я уже вызвал, просто никто не едет, как я понял. А, во, все, приняли, приняли. А. Да просто какой-то гандон, блять, попался, а не человек. Ну ладно, это не важно. Гондон, да. Ну давай, удачи. Да, спасибо, удачи и вам. Иди, Баска, типа, чита хуйня вот не по это скачать дата, да? Античит, да, Вася? Эти, это дети, гары. Ты говори. А. Ханатара, Харсон. А, пацан, тебя довести? Походу нет. Райдерсон, да Такси, что? такси, такси, такси. О, меня куса хамат гнигна жан хап жонор курса. Оны Э, да. короче, я будан түргөн. Опа, выги. Элерді выги. Давай, заказывай. Афрос Петр. Аласка турары үс хадын әнде. Заказывай. Алло. Куда вам? А? О. Хуйня да. Да, да, да. Голосовой креселер бугута. А. Ата этиқни кыөньоот эрэрин тугун ньугуньири. Битте Эти звонял битте энне. Знание не главное. Ес. Киян сулус бутта. Геликс Макс удук. А вас довести? Походу нет. Дьоннор балар да дьоннор дьоннор. Good intro. Тен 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 тен. Тен тен тен. А вот теркен дох. Нахуя кивар буачи. Тынчы 500 кивардан хандык каямат девася. Көстүбэт Довн, товн диэҥэ пиздец көстөр бутта тынчы 500 кивара. Хахаддай киибэ хүргүдий ай карай. Братан, вас довести? Щас, щас, быстро, быстро. Ну, 380 это 50 холь. Ща посмотрим. Вот таксопарка вроде. Да. Парида. Тугиду. Выгида. Ну давай дальше в работе. Ким адахтыр? Сүүс оҕону тутмутта. Тикток бар. Рытыл бар битер. А в который да? Че, ханта булын? Номер дай не Видео улан икки. Ала керен килдин ахарбак жана акында. А, ойде. Сам в шоке деді. Хан үнүн дәликинде. Бу ким иди бу? Кихан күйде. Ой, иди нахуй, бля. А? Ханта булун да мин. Хатта бля. Мин участвуем була. Метку поставьте, пожалуйста. Да таксопарка. Да, хуёво нахуй. Вот это хуйду Ам, Че ты? Тока жи мин. Кая. Того да. Үәли олуң жолла. Жена жать, говоришь, где она? Үсүр бар да. Аха. Э, Агыс тенте үч мякта. Он татар оро оны барын көн көрүгө. Хайгын? Агыс касар орама мутигин аргынанда. Агыс тенте үч мякта. Он он татар орокка. А, меха 11 бара. Меха осмявтар. Карточка бар. Өсөр кади тинче жерден 12 бар булар. Академик блин кырсыла хәл Армия бара алды. Тинче деме рахата нехен. Жертва! Извиняюсь. Бывает. О, ойналым это. Адекватно хоски хода. Ну что, конкурент, давай погоняем, а? Готов погонять? Ну, парни, могу довести. Что? Ой, тоже он. Ну давай, выходи, выходи. Блять. Мужчина, вас довести? Умасын пиде қарасыр бұғылақытта. Ебать меня тут тихо. Инферно довести? Инферно вообще таня мен. Вообще аңара нуршипынан истесте. Братан, толкните чуть. Конечно. Ну чё, нормально? Да хуй, бля, бахывай, сучка, нахуй. Миражки нормально жабытым бу тикиле. А, Миражка нормально жабытым. Мираж... Айтылабыдым бу тарихы. А, вот это кихила, хай, вот Та-та-та-та-та, та-та-та-та. Бля, даст дага, мухадан, кихини тебега. Через смог. Бир булжана. Ахо, ити инфернаға бәкке ылбытын күттүкен. Ата, амсанан ылбытын онтын ылбытын битте. Тугу да, довести. Ән быгыларын бырларын хатлайсың битте. Ото. А, а, ну шүйде хатлабыдым барша. Онта мен ағаларын биккин хайбытым, онда биккини. Подвести меня хочешь? Ну да. Поехали. Ну, присаживайся. В автобусный парк доведешь меня? Метку поставь. Деревни. Пацан. Каша как тебе да? Мары. Ууу. Потом Аркаша тим не иди. Аркадий не хаба. Че так Ну как бы нормально. Көрен, көрен. Как 2 читер. километра, 900 метров. Как читер. Это все равно А, 50 да, Паша. Марын аннятымы гайналагыт. А, 50 ныры. Бля, задроттар на. Икки кат эс. А, микрофона хоп, э, бар бутар ба. Ошка психтылы бридаска. Кеп. Ата анараңыл Геликс Макста. Бля, компьютерин көдөр на. Ал, Да. сука. А, үле па бара. Курат баты үле хамнас сылық. Кім хайдан спел ақ курат бут. Скидроу ден куратта. Себе бихе жокуса дие курдук. Киме? Эдвард Бил. Та башы көрөп мен олге. Ага, дивей. Ага, ага. Тоға да. Бли. Бли питегалар. Короче, бәті акараки курдук, короче. Но эме эме де şu. Kadar уважаю, А так рата вообще что за даун дирет вообще. А так дискулер ебала кутуло. Красавчик ту да. бир. Короче, то сирота эбәтире дейді. А, Мастер спорта. По гребле. ага, не биле. Она, короче, студент осколатын битирә, э, битер короче. А, тоғыз класс кene бар бу колледжка. О, о, он бирис класс емры битер короче. А. Она типа Ой, чутка не туда. Короче. Спасибо. Спрашиваем, дядь. Она кыспамыт баша, она типа Аллах, он ради них, короче, жестко видео хоптал, типа. Күні бұхада. Э, Макгрегор, Макгрегор, Слева. Макгрегор, типа, бүгін Твиттер айтайын деп айта А, баша жестко считала будто. Бата хаял бутыги. Жанр барда абуна спит тарсам. Кем? Эдвард Билл. Она хотя тахыгай. Жетүргүннүк. Ага. Ага, табарсар. Кидайда hem ба. Муну туруп бизнес бу качан муну бизнес оңроп тем баран. А, аны бәдә ханнар ливайда һәр ханнар. Аны дип айтык. Кёр ну кем көсәүдә. Хох, биллер ки ни көсәүдә. А, кene чида дени болар бит, оны битте. Ула уладыр видеоларын. Хо, онтан чел бак. Видео хло нина качылага деп атта. Я биллене нина биллене нина. Сачтоғыда. Биллене качылай деп атта биллене нина. Бля, кандай жа, сука, чё дурчу буна. А бактырга элемет. Просто чида дени болар каналын китеп блядь дал тырылы. А. Ол кенер опсай 1,5 миллион подписчик бар. Блядь, дәс тырпы. Ахара кутталаа холи. Жеке булып та, э, жан мен аха. Үскүн ите. Оны кала чида дени. Пиздец даун лайки. Чида дени булган. Нам ба. Уля. Ну шуны бля, пиздец рах итте дип генами инна. Бля, оны доңго песенче раздавай берди. Аңгычты хилер ба папата. Бля, футболист була бики. Бля. Арқас хандара үйерini хиле алаган. Арқас футболист була алаган. Өз дивизион тағылыгын. Қарадым олтар. А? Қарау дегенде. А я 3 дня ждал. Мужчина. F2 Сама де. келе. F2, F2 де. Девятим. А, Кирам бу. Дом там курдук куда. Дом там гада пахай. А, заеба, не, не. Нихуя ты бронированный стоит, блядь. Нормально вайтай. До свидания. Сервакта. Киһи спокойно киирэр. Очер 1500 спокойно киираммыта. Тугун элбээтинэр Чей Глендейл, парни? Чей мой? Глендейл Вот, чей? Калашникова. Пацаны, чей крузак стоит? Какой именно? Харалым. А, Б, 200 Прада робот, робчига. Нормальный майсыка. Каса. Армияр билемнемесин да. Иш. Баттан да. О, ба батан. Бар баттан. Аны бән кыанар болдум да битте өттө. Шүйүтү бизамы. Питер да хайтер баргын. Э, токтом аяк кетелер бит ди. Да? Бахарылды. Мен вайым ник бахабы диди. Ханна барам диди. Көмөк барам ду, тора су барам ду, не иппеде. Бияха батата иппеде короче. А. Буда тхай армияга кирен баран муурдахана таар диэн пиздец. Ой, инан туудган бакын тоқта яхана көрөп хаябакын. What the fuck? Исейде. А, что Одна довести? четвертая биталар была сразу. Ты меня забил, бля, все ребра переломал. А вообще туда, в принципе. Ну давай, садись. Ну что, куда летим? Летим туда, но не в небеса. Конечно. Хай хуй видео. Просто водитель А с машины зверь. Харалай. Харала тебе. Охуеть, Какая на машина встречке. не была, все равно водитель решает, а не машина. Ну вот. Сейчас покажу. Шумахер, ёпта. Во, иши было. Там в торнадо ты видел какой ключ зажигания вообще? Оно ж все дырявое, там прогнившее, понял? Чё за авария? А, братан, братан, надо маршрут поменять, походу, слышишь? До куда? Остановись, надо это... Метку поставлю тебе заново. Да, на стрим куамала юнин мин. Надо права сдать, а потом туда ехать обратно. Ну, ты можешь деньги как-то поделить между этими поездками. Ну вот, пятидесяточка и все. А у тебя что, прав нету? А там же грузовой транспорт, понял? А, понял, понял. Там типа если занесет. Ах ты ж ебаный ты в рот! Чуть, Чё, ты там блядь? пацана походу сбил, там он через лобовуху вылетел. Да, хз, блядь. Там, короче, это. Так знаешь, как ключ зажигания в торнадо? Там, короче, берут просто или пальцем зажигают его, понял? Вместо Микро. ключа. Или Не-не. палочкой берут и так засовывают в дырочку там, ковыряются. Ну я не смотрел. Ты от Она же первого вся лица играешь, да? дырявая. Ну, когда, когда езжу туда, Ну, за рулем, мне нравится. Я еще мышкой управляю, мне нравится, плавно. Так, жди, сейчас я приду. Конечно. Опа, Регина. Кофе битте. Холом, холом хох, типа, то кебекки битте, ДМП кебекки битте. Капец там людей на права сдают. Ну. Маны тоже типа Нестить. Дарам-бам-барам-бам. Дарам-бам-барам. Я механиком О, пробовал Исмак, работать. иди, карта. Такое, если честно себе дело. А самый выгодный здесь какой, какая работа? Опа. Вообще дальнобойщик или дома чистить. Ну ты понял там. А, Телевизоры там, блядь, компьютеры, блядь. Тебе нужно идти в этот, в южную часть карты. Ну там, где черные живут. Ну я белый. Не, там можно как бы и белым. Но там надо находить своих как бы братанчиков. Ну, понял. И ты можешь там дома чистить. Каждый дом платит, блядь, от косаря до двух почти. Блять, понятно. Чуть а не так, улетели. в принципе, бля, я не хочу лететь. Все, благодарю. Бля, еще машину взять эту надо Вот. будет. Ну ладно, все, благодарю. Давай. Да. А, Это спуннинг нормально вайги. с кем? А, пиздец. Спуннинг. Друзьяга эпики. Кысылбы А, Амса харбах бай кийен алды кадары. а, мен уже, сука, бәки балах иде. Кыра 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 топ пан ден алды кадары. Ата не хоган бу. Дизмерал инде пайда. Алам Вот. Мен тата болду да. Тулас пағытта. Келдим да кажи. Саңарын сеп болки. Спун спун ден ки. Таксую, таксую. У-у-у-у. Так гелик смак күтәм. Друзья. Е. Друзья заякты ербеде. Hemen обычно эр ратты bir заявкалары хаячылар oldu. Майдачылар oldu. А, Бастан не хо. Ратты bir. Hatta birden yavrum ona ona кетти. Вас довести? Походу нет. Айын Здорово. айын хаятlar битти. Здорово. Оттон хаятан Харбадым кидемни. Харбадым пиздец алым то аш Здорово, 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 здорово. Сделай машину, пожалуйста. Почини. Ты биться меня. Качыга да. Буду, буду. Давай, давай. Могу довести. Ме бар вон. Довести? Не-не-не, спасибо. Мутигнет, да. Ты мутигнет, да. Да, да. Ш. Head and Shoulders Shine. Head and Shoulders. А больше кем читады. Кем көрөлөр Пиздец был, бески көрөлөр. Аркадий көрөлөр анда. Куда? Тихан стримин. Хау? Ага, ха. Тихан бар банкингин агара болот чачы. Бекимен акпата. Абаш. Бар агара болот. За акпат южа. Ал төт, ал төт ки точно. Точно, точно төт ки. Төт ки. Тугури бакаты дохури Суруйнер это сканер. Этин. А, идеяте а берин ту бар кымых бат бе. Ойох бул де ойох булох бот. Вася ойох бул деде Вася ойох бул Аркадийге Аркадийге булох бот. Масыны орны масыны орох бот. Масына траннан юртык кытына масына транных бот. Мотоциклистлere орор көчү баакты. То да. Короче, алар онда тебет дерем, короче. А. Такси, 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 такси. Алар бар бу газ А. Поехали, дружище. Куда летим? На парковочку, братиш. Блять, только что, а ты как, ОЦ информацию воспринимаешь? Да. Короче, только что на парковку Читак залетел, блять, накидал нам бронетранспортеров нахуй и меня крашнуло. И Да, вот пиздец, за тачкой я смотрел. теперь ехать надо. Нихуя так-то было, да? Ну, блядь. Поехали. А чё, братиш, удобно на такси? Ну, нормально зарабатываешь или ты так чисто почил? Чисто почил. Зарабатывать не очень, но похуй, нормально. А ты давно в штате? Третий год вроде. А, ну, пока нормально. Ладно, спасибо, дружище. Давай, удачи. Ай, ханна этим Акаран ба. Киһини кырбаат. Кими кырбыы баска? Ба, бля, блоха нахуй. А, оны кересен кырбачы кыттыгын. Не, сука. Анник да. Кересен кимнәре кырбачы. Кырбахат да. Токсик оҕочоннору. Мен блин, 5 сукалар барып бүттүм. Не керек? Хайама бүттүм дии. Ода бу бу үлелән бүттүм мен. А, бля, куттан бара ёбаный. Битек заход, битек заход. Кытбыыбына, ким кытбыыбытый, бля? Ким баар инна? Куорат биһине, бля. Маған биир киһи пистолет не атлааргын бутам миэхэ икки тыһыынчаҕа. Довезу бесплатно. Бутта, сеп похуй буолла. Кыттыгын ойданнары диэн. 14 төрдүн 1 диэн этэ. 14 төрдүн 1 өйдүүнэ. Туох охой бутта. Ча уол буллаан. Ханна бар не билим. Это дьонтон ыйта ыйта көрүк атыга атыга. Уф. Аны полициялар полициялар эйин обыскыылар бутта. А, Көрдөхтөрүнэ тохторуна лицензия есть? Нет, Акары 15 тыһыынча массыына харгынар, jet харгынар бут. Куплю дом в любой точке штата. Айна мас была. 15 тыһыынча. Отыр кими наркота силдер бутта. Наркота, а, билесің ла, билем баралым. Бу Вася Иванов кем боло, ким иди? А? Иди. Наркота диди. О, бля. Ая. Эме. Билля Кара кара жанар балдар а. А, тура бар. Мен эханан. Охуенно. Тохтай, я не. Ну, бывает, братиш, извиняюсь. Барым утуйан турбутум бу хәне. Сорьян күннәмите. Мин күн семе көрдү туян бутума. Киһә 5 час утуй эме. Киело бүтүндө. Үскөл. Слапнул какая-то. Э, ну нахуй, задрот. Вот бля, кофе булар бүтүн дүйнө хоп кою. О, блядь. Вариант ина бүтүндө. Оңорон а. Кым атын вариант оңор асиппин Бен вариант бун оңор асиппин а. Решу Такси игетте. много. Там много такси. Здравствуйте, Да, извините, да, конечно, да, что да. сюда именно призвал вас. Ну, Вот, 300. мой заказ на туре А, давай. Выходи, выходи. Давай к этому. Там, ну давай 250. Блин, мотоцикл горы көрөм отыр. Барам ла. Токтоду. Там будут. Ханнари. Там, там много, Лё. Мотоцикл жер аданды. Поехали. Вот это мотоцикл. Әс бу турары. Вы не рядом меня. Да. Да. Наркотатлы сидер. Наркаш, наркыш, наркота, наркотяне. Эн тахыйо, ханаргни. Мире сурьери, Михаил. Это мотоцикл лахи ханнари. Ханнар бара. Да, поехали, поехали. Мотоцикл Да, да. вроде. Бу меха бу Бутар Вася, бутар. Там будет такси. У меня нет такси, давай. Көрбө, бу тахарды. Аларын көрүй. Алар алар оны бу. Айнан кабакында. Хо, хатылах. Э, араксан тур. Поехали в город. Мотоцикл горы көрүй. Ну, наркота. Братиш, братиш, братиш. Поехали в город, там много Всё, машин. В город поехали. Наркота, это наркота, блин, была па. В город, в город. Братиш. Братиш, подожди. Я, я, я не Тут тебе. случайно травкой не торгуешь? Уйди Травка. отсюда. В городе быстрее. Братиш, подожди. У тебя случайно нету травки? Алло, алло. Смотри, Там куда мало ты народу, едешь, сейчас сначала, мало. придурок. Что? Пошел нахер. Спасибо. И тебе тоже. А, ну ладно, давай. Плохо было. Заказ нормально, да, заказ. Да, хаска берем именно. Тахар Поехали, вот куда. А, боже, жертва. Арар. В город довезу. Ты Иди по уроку, тихо, по уроку, иди. рискуем. 250. Летает. Давай 250. Эргийбэккин да каары. О, Дмитрий вот туга. А, уола, хадите меня. Быһалы өрейін. А Шумахер на просто. Давай, давай, заново отвечай. Заново, заново. О, Москва. Шумахер ден хадара гонщик тебе файтл кудыкте. Ага, бля, ох. Ирал куту. Окей, коматтан тахыпытта. Тахалькто. Эй, да, слухи. Да. Аркадий Масатор. Привет, чепушила. Анда. Хаюрида. А, такси тахат хачаланахтар. Манна бар буохтаахтар уолаттар. А, иди, а так полиция бар буохтаахтар. Привет, пацан, пацан. А наркоту не продаешь? Травку. Нет. Чепушила, а? Lan borsa belki atılır da. Gangsta. Я, я, ярмарка. Автола да. О, сыгыл. Инди көттө хатыяларда. А, баша ким это. Байтик найсатта. Аха. Хатаабыта дейсэ. Арахсан турар. Поехали. Рардым. Я не могу ехать. Э, ласочка улах, дых. Дых, кимасы не тин. А? Да все, приехали, говорю. Что? Били сүүс хаан эрэ. Сүүс хаан сэр. Ши ласочка улах. Да, шучу, шучу. Что довести? Иди нахуй это. А, рапахана мопед Я ордаха. понял, понял. Опа. Охуевший. Эх. То-то, такие вымыслены михаптах по карману. Регина var. Хей. Регина говно ваш. Пикадор. Не, не ровни. Такси выйдет. Такси выйдет. Нихуя шечка то хотр идет. А, где? Анарадах ярмарка бит олар. Кайда автобус эрге туруп. Шо, пацанчик, помочь? Да помочь! Шо, красава? А душа? От души. Летай. Летай. Миля ливер нумас. Хайпны, работяга нюаш. Работяга улам, ливер нью. Ехать такси лына. Такси уйдет. Понял, чепуша, чепушиланы жеп бла. А башканы орда иде уёны. Инго тоқаманна. Ну, продавца, да. Ну да. Джек, продаешь индот? Продаешь свою тачку? Где? Да, в порту заработал. А за сколько купил? 5700 алыста. А, из машины что ли? Из магазина. А, из магазина что ли? Да, да. За сколько продаешь? Я не продаю, я только купил. Давай погоняем, а? Отловым в основном. Поехали. Гоняю. Ну давай, погоняем. Пошли. А куда гнать-то будем? Ну, хозаща. Арба кырбыхта типа такимера. Да. Как кырбай караванда. Боху ёши дара. Иди жанар. А, барды. Аркадий как кырбыха жанара. А то хордут, стройка ордут. Стройка ордут. Аны кудукта. Стройка, стройка, Паннар стройка. Стройка тагар атак кырбаабата зонатыгар. А. А, портка бар атта. Дохуя киһи бар бутанна. Стройка. Ханна бар отуйда. А, туох барды? Суга стройка. Стройка да. Ча күтөп па. Чака нахрен. Э, пока лырын мен коптым кene кene. Мен жестко глаз. Боклаған олар. Алырым. А, нельзя танцевать с плохим настроением, блин. Каша. Көҕөн хаҥарар дии уолаттар. Арба кус анды сезона батта. Бардыт. Блять, охуенно. Айнды. Бардыт. Кими кырбыы ханна кырбыыбытый? Өте Майклга барыха. А, мана, ага, мана. Опа! Жертва! Тебе не повезло, братиш. Мужик, мужик. На, сука. Не, блин. На, это... Турар. Хаймар ёбаный мин. Такси кирен работа. Амем. Такси кирен работа. Давай не рыди, Б. Эй. А ну подывах кутулай. Кирял кутулай меня. Аркадий. Аркадий тарар Алтон. Э, ылбаттыгын. Аба тыын тэһэбис өттө. Пидесил лотта. А, дигендик айны октагында кини кийбеп кут күлү Магайда алса. Мен ол. А то, туох выкинуть тен охта. А, выкинь кирил так куда. А это такси халала дендик. Хопа, хопа алмасына. Мухда лакшир бажы бу гейте хачкыр дирепмин. На. Өле Мына куку ин. Хопа онна. Оны жыхлады, оны. Або мына суға бит. Хай барады. Ай. Били харам пиздец Это наркота Көрсөк это бәбит. Көрсөк бит алай куда так. А, вот. Куту куту куту. Багажник рыйда. А, блядь. Айкана. А, масына майда отыр. Я савакына, да? Блядь. Поебать, я марки на я савакына. Эстере. Эстере. Өлі Ой, ебаный на, мяс. Только хаты урок индери. Хаты урок это. Тачкар бад киртихан. А Тухара дылырыха. Таксопаркалы. Давай, 50 дерди Ха. Үйөн гасыпли. Ча, түргүнү көтөр, эстеригине. Арарды моторун, оңулду. Силден. Сына. Аркадий олоруй. Дядям, бу карайды мени. Интернетим бар бит ол. Уоттар, саңа туох алта кейгер олар. Вау. Хата бапыта. Автомат. Э, девушка, довези, пожалуйста. Ай. Бля. Охуенно нахуй. Пацан, довези. Куда прешь? Сука, охуенно. Выглядит он да. Хана нахуй. Э, нахуй. Довези, пожалуйста. Бля, кол э, тоқтат иди, холуктан. Нахуй. Бара. Сейчас. О, рах пайлаб. Угу. Ты там L нажми, L. Английскую L. А, сейчас. Поздравляю. Какие хери большой тюрьм. Не, бля. Не, с- Не нах. Не нах. Не нах. Урон кылбет эйха. Э, тиги то салак тань. Э, ти то на рух тань. Это? Тиги то салак тань. Эти массы тюр. Хайрида, ты что тут делаешь-то, блядь? Дебошир, а будешь нихуя охуел нахуй, эй. Ага. Дебошир, блядь. О, сука, заперся. Открой, пожалуйста. Довези меня. Да ты чего тут? Отошел от машины, отошел от машины. Ба, пацан, у тебя нет наркоты? Травки нету? Отошел, стрелять буду. Почему? Отошел. Ну. Это инкассация, отошел. Ну давай, давай. Минус У тебя 50 травки рублей. нету, пацан? Ты чё, бессмертный, что ли? Я копов позову. Хоть мне и стрелять нельзя. А, стрелять нельзя? Ага. Блять. А то такси келет-то. Мен келем не олтар. Ага. О, смотри, виден да. Бас, это такси на дүние. А такси красавцы, да. А. А, вот. А А где-то я, блядь. Дебоширдер була хоть. Да, богач ты, был блин, блин, да. Хуйта алла. Олар оха бася манна. Басыхы алла. Кенер олар. Кенер там бахну. Олар оны? Блин, короче, Ордона он сам. Поехали к тебе, Дим. Ты, блядь. Ох, бонтер. Ла, ла. Бля, Уолтер. Пожалуйста, ложите 100 рублей. Сзади сидит, ты это, кулаками не махай, он опасный. Ложите 100 рублей. Что, что, Известный, что, что? популярный. Mad Dog у меня сзади сидит, он вообще опасный, А, популярный. случайно XXXTentacion? О, нихуя, блядь. Вы чё, псы, ля? Давай, раз на Да. раз. Давай, давай, давай. Тараса Тихон. Ой, А суха, Влад. На, эй, отдыхай. На, бля. Приляг, отдохни, дружище, тебе плохо. Да у меня заебись. Бля, баскын кырбыйжам это. А чё со Snoop Dogg'ом, а? А, Да, пацаны, Тихо. пацаны. Травки нету? Тихо. Травки нету? Ой, нет. Да, подожди, подожди. Травки нету? Всё, у тебя? всё, всё, да? Да, все. Чего нет? Ты Тихо, победил. Тихо, Тихо, А, ох, нет. Тихо, Травки нет у тебя? Чего нет еще раз? Травки, травки. Зеленухи, короче. Травки нету, нету травки. Да. А у Snoop Dogg'а? У него травки нет, он, знаешь, чистый человек. Как это чистый? С каких пор? Абсолютно, ты чё? О, Ну, блядь, рэпер просто. охуел, Э, ты сука. чё, езжи. Лысый, блядь. Езжи. Ты, чё? ты, Да не баскын лох сунрада. чау, да? Ай, Ангел не тебе. хаты тихо. Ой, ой, извиняюсь. Плохо джамбы. А, у нас все отлично. Мы ничего не делаем. Сорран халат уол. Бать, тебе нормально? Нормально, нормально, все хорошо. Бля, у тебя со спиной что-то не то. А мне ты че, мне ничего не будет, я закаленный татарин же, татарин. О, блин, нихуя. Нормально, Вадя, нормально, А, курды Вадя, кел, тарасыр олут. Ну давай поздороваемся тогда, татарин. Я брат твой, азиат. О, татары азиатам, друзья, да, здравствуйте. Никогда, правда, такого не слышал. Ну да. Ребят, ребят, а вы не полицейские случайно? Вы знакомитесь, это мой друг, популярный известный человек. Ну блин, плохо, что вы не полицейские. А Это классно чё бы, если бы вы были полицейские и меня побили бы. Ну... А, это вообще, А, да, да, бля. Он потом купит права на эту запись, короче, и будет использовать в клипах. Хайп могли бы поднять. Ну да, хайп, хайп, митинги бы начались, бунты. Пойти хайи алар А, во. Вардуча. Водитель бит Нигер, давай, заходи, пошли. Поехали! Бля, сепа-то. Поехали, поехали, Ай, Нигер. О, батарей. Попутного ветра тебе в сраку, давай. Давай. Поехали. Давай, давай, давай. Три. Ага, поехали. А, машина да вардутта, хай вардут иди. Джу. А. Туранни. Олар не Гаста, гаста. А. Тачка ол бапыт болса. Тачку ты чё? О, бәйіп машина өте мен надо было, а чё? О. Инкассатор көрдүк екен аркаша. Тонко сатырга? Онда онда банка бар, онда бар. А, банк бар өте. Прямо гаста это не. Уолтер было хоть просто. Да, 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 да. Ага, прямо прямо на просто. Я. Не мы такие, а жизнь такая, да? Уй, доля воровской. Эти манан эти кырдык слева гастар это прямо баран тура. Слева, слева. Что ты делаешь-то? Во, во, во. Она налево, налево. Тут хай жалри да чего то ходин трени бай. Безумно можно быть первым. Анда. Прямо, ровно, прямо. Хей. Игра жанр балар, а? Бәйле жанр. Сука. Направо. Будем бутерброд тебе. Ха, мына тоқта. Опа. Оп, тоқта, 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 Турарача. Тоқта. Ана масына мына тоқтатма, мына бәқтар хайылыр. Бля, рахмет. Заводи шарманку, да. Блять, комарана. Хова. Чука хаптым ба, шикит. О, тетр орды, тетр орды, блин. Эй, мой брат-близнец, да? Хана, хана аргнем баска. Брат, брат-близнец, да, Джука мына. Тохпари, тохпари. Кса, кса, кса. Тохпари. Брат-близнец ты мой. Келин, келин де. Эй, не, не жедin на? А, тохпари. Не мен не дма. А, хайрым гыны. Масыны бу жары. Оны бакма гай. Тран короче. Он тран. Лев, какой у тебя, спрашиваю, если по-другому. Модик. Там модик бадай хо, итине интерьерге пола бияте. Модик таки турар ки хопта. Хода инкассатор бу хуёна. Ол турды. Тебе терем да. Я мен хайфан хайпа да екен. Общественное место, да. Майбахта. Bu politsiyaları hayır oldu. Көрі. Брат близнец здесь. Төсіңдер да. Көрі. Тачка лёгкая. Так, я не понял. А? Нет, нет. Мере, Давай, раз, раз. Бля. Давай, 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 давай. Давай, Бибип Нурмагомедов, давай. Эй, мужик, давай идем. Где-то там укромное место. Хабиб Макгрегор, давай. Бля. Даю. Это- Опа. А что с вами? Я-то Мужчина. на изи дам. Вать, Вать, тебе нормально? Помогите. Нахуй, блядь. Бля. Как огурчик. Скорую. Я умираю. У тебя коронавирус, коронавирус? Ну надо бить тогда. О, Инго так и глядит. Слышал, что Клин клином помогает. вышибают. Вот, да. Как говорится. Ну все, встал, молодец. Да, блядь, скорую долбоебы вызовите. Нахуй скорую, блядь. Ща Я тебя, старыми сука, дедовскими методами починим тебя. Едем, сынок. Уложил. Да. До смерти. Я Айма, хотел айма. устроиться в скорую, не повезло Айма, тебе, айма. меня не взяли. Так бы вылечил. Почему не взяли? Блин. Хорошо, кто бывает моментами. А у кого-то есть с собой аптечка? Нет. Ага. Две. Бля. Какая есть? Та-та-та. Ой, сука. Запиздили пацана. Давай, пиздимся. Выходи, давай. Биби, давай, выходи. ёп. Первый ляжет. Я Нет, Хабиб. ребята, я очень боюсь, вы агрессивные. Да не, вы Хабиб, нормально. Бибип. Вот, Бибип. Хабиб Макгрегор, давай. Я только за ставки дерусь. Только если будут ставки. Конор Вот Нурмагомедов. смотри, ставлю на, видишь, пацана в красной шляпе? Ну, окей. Шатаете его, даю. Вот, без по шапки сотке уже он. каждому. Ставь на Есть меня, машина. офигеть. А, почем тачку брал, мужик? А, за 22. Ну нихуя так-то, да. Ничего себе. Красотка, я знаю. Бля. Biz yanlarda sürbe, hürbeten takачылахмын. Араха. Раз, раз, ушел. Во! Мы, мы тебе помогли. Ну, готовься, долбоеб, пизды получать. Давай, сука. Давай, блядь. Вставай. Хуй лежишь. Вы хуйланбеки, что вы, сука, делаете? Давай, блядь, вставай. У нас разминка пошла только, пацан, ты что, не понял? Ушел нахуй отсюда. Да, Аркаша, меня медик В Сука, принципе, я еще раз, силь- блядь, переедешь, ща, блядь, за ДБ отлетишь, долбоеб. В принципе, я сильнее машины, я сейчас разберусь. Ну да, ты танк. Нас. Раз, раз. Давай, Раз, дыши, ёпта. двоечка. Раз, блядь. Раз. Все, сука, бить можно. Давайте, пацаны, налетаем. Можно мне таблетку? Таблетку можно? Пожалуйста. Вот что, А, пидор с что у вас башкой? болит? Что? Легкие, Что у вас болит? легкие, легкие. Я тоже легкий, бля, давай бы таблетку. А, блядь. Помогите, пожалуйста. Спасибо большое. Сука, долбоеб, долбоебался нахуй. Да. Уложили, бля. Хабиб уже не тот, блядь. Бибип. Y по ты. На нахуй, на нахуй, умирай, А сука. ты, ты чё бьешь моего друга, а? Да, Чё- медик, Вы чё, медик. блядь, хачи Помоги, ебаные? помоги. Да, медик, Съебись пожалуйста. нахуй, долбоеб. Он упал. Да, я слушаю. Вот, видишь, я упал. Упал, чтобы отжаться, но не поднялся. Мужик, давай отойдем. Безумно можно быть первым. Ай, да. Давай, иди ко мне. Раз, М, раз. Что случилось? Ну, он избил А, меня. Вызов отправь. Вызов отправь, если ты... Если ты как бы потерял сознание, вызов отправь. А как отправить? Ну, отправь вызов, если тебя убили, если, так сказать, по-российски. А как мышку это делать? Мышку подключить. Хотя ты мышка, хотя бы А, если бы я был был в игре, нажал бы на F2. А, вот, спасибо, все. Вызов дал. Давай, давай, давай. Тихо, давай. Все, забрали. Заявочка. Парамедик, давай, лечи меня. Лечи как можешь. Лечи меня всего, Анна. Выкинь круглая делать. Ханарый. Все, спасибо. Давай от души. Где ты там, Конор Нурмагомедов, я иду к тебе, бля. Ну, ебать, в печени, сука, отлетайте. ДМ, ДМ, ДБ, Давай, сука. давай. Ты иди ты нахуй, сука, гондонище. А. Да, блядь, коп, убегай, давай. Эн. Ол турар. Хайыры, то хайыр, тот йымас. Админ вон не Ну ты как сам? Нормально все? Пацан. Алло. Че ты так летишь-то? Что такое? Это твой друг? Нет. Скажи, что он долбоеб отлетит сейчас. Транама. Слушай, у тебя травки нет случайно? А то у меня настроение подпортилось слегка. М? Деньги есть? Пацан. Ну, пацан. Дай 100 долларов. А ну давай еще раз подобашь меня. Травки нет у тебя? Иначе будет Машина плохо. еще подави, подави, подави. Травки нету, травки? Тихо, ман. Подави машину, криво, на. подави. Тихо, криво, на. Да-да-да. Тох парень. Руки, руки. Э, дебошно. Хаддерги, тихо, ходи. Ты таран. Ханна. Ханна. Помогите, вон на. Ханна буонна дии. Иджада. Тоха да инкассатор када. А, хайга. Аска дрәсимі кемер, оны хайга кирабдым. А? Баска хандар гыни? А бу жере. Да. Ах. Это хандар товарын. Это вот телепорта. Напоминаю, что сегодня 20:00 пройдет инаугурация губернатора на территории гольф-клуба. Гольф-клуб. А это твоя тачка? Нихуя, я так понял, сука. Так это же государственная тачка, не видишь? А, да? Ну, не знаю. Продаешь машину? Так, Дима, бока там... Сколько продаешь? А, тохтоопа. Мен тохторуку. Тохто инди. Сколько? Кыдык басалар бут, а? Оғжа қарай, өте қайдары кірдік. А? ФП кырбай курдуга. Стримом. Ща. Тот я хая дин арар дин да. Здорово, Арсен. Чё, Арсен? Кто Арсен, блядь? Здорово, здорово. Что это ты на боковушечку сел? Бочком, бочком. Сейчас, дай сяду. Тебе куда? Тебе куда вообще? А ты это авташная? Черт, автобус едет. Не, Сука, ну долбоеба, вылезти. О, здорово. Ну давай, пока, Арсен. Пока, Арсен. Я Ты в ещё больницу. Найдите, говорит, Кирилл ровно, да. Продаешь ингот? Ну давай, поехали. Сколько стоит? Ну чё, рассказывай. Что да как? Как мать твоя? Нормально? 24. Как, Владик? Душевно все, все. Сейчас приеду. Сейчас приеду. Не продавай ее, сейчас приеду. Живем, растем. А я делаю его так. Опа. Почему остановился? Воды пацаны а. Ингот лата. Анна. Экономго алар. Экономго жанарда. Можешь довести, пацан? Ингот. Келем ли? А вы вот так. Ты куда отлетел, а? А? Она не. Хана говорит. Чё? Почему лагает-то, блядь? О, хана маридя. Ай, А, сөп сөп. Кэлим кэлим кэлим. Бааска үүрэн иһэбин. Парка кэлии Бааска утары. Ну, парка. Это парк будто бы тугуй бу. Крутой бади. Садись, садись, Кэлим давай, ли? иди сюда, садись, садись. Опа. Чё, куда? Ну, вон туда. Вон, видишь? Чего? До банкомата Кэлим. надо дойти. Давай, садись. Ну, закрыто пишет. Давай, садись. Закрыто. Открыл. Все. Сейчас. Нифига, почем брал? Нам Пацан. Ну, блядь. Чуханали. Ну ты ты теряешься тоги. Короче, кадали экономга. Все, спасибо, спасибо, я дошел. А ты не Ладно, давай. А, хотя, подожди, подожди. Можешь до эконома? Чего? Эконом автосалона, Давай, погнали. который снизу. Алра, да? Э, А, который сверху, извиняюсь. Сейчас, подожди. А чё GPS не отображается? Ладно, ща. А ты за сколько брал свой моцик? Это не мой. Ага. Это, Знал, да? Это друга мне ключ дали. Скажи, пожалуйста, типа внизу. Сверху, сверху. Вол, мотоцикл у аромате, О, что-то не могу найти этот слон. Ну, ярмарка авто. Рядом с клубом. Все, нашел, погнали. Ингод. За сколько продаешь? О, чё так дорого? Не-не, слишком дорого. Чуть не отлетел. Эй, Ингод. Эй, Ингод. Черный. Аркадий ладно, бэнкинген. Сюда, да? Да, да, да. А, верхом байл блядь, махал. Ты катла сюда. Это иншл. А это 5 тысяч только ахуй Давай, спасибо. Ну вот едь. Удачи. Давай, удачи. Отъедь, отъедь. Отлайн ранича. Кого на доктор? А, пацан, привет. Твой ингод, да? Твоя тачка. Алло. Что, за 340 продашь? Поехали, довезу. Да тихо, мотоциклы рот вот. Ну, заплатишь мне? Нари. Тихо, вот он мотоцикл. Быстрее, быстрее, человек умирает. Сколько, 150, да, вроде? 170. Да, нет, нет. Тут фары еще есть, типа. Ой, да, тебя вара. Вы заебали, блядь, бомжи. Че мне бьешь? 220 раз. Ой, откинаюсь. Не ставь тряси. Ингод? А, давай отъедем. Отъедем. Давай, вот где тихо. Да, и. без колес, но езжу на клюкве. А, закрытай, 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 закрытай. 25 кабель. Моментально. Продаю какой... Уже на опыте. Хватит того харита Продаю, короче, за 4500. Хуй. Хуй да Что, покупаешь? Нихуя Берешь? Кырва. Рыбина. Давай, давай, давай. Это покупаешь или нет, говори. Говори, алло. Да, пацан, почем Не, ну тачка? Султан, конечно, за 180 я выпал. Почем ингот, братиш? Доктор, у нас есть шанс? Да, есть, конечно, все нормально. Ой, откат. Человек Слушай, будет жить. Сколько ты дом мне готов отдать? Торговаться не хотел просто. Миша. Пацан. Алло. Машину не хотел. Да, давай отъедем. А, Закинем понял. Тачку отъедем, я тебе кое-что покажу и еще дом твой обсудим. Нет, нет, я Ингот хочу- продаю. С тобой только что в машине человек сидел. Кто? Вот он. Да. Слышишь, а ты куда пропал? Я на весь Или я- Здорово. Меня крашеного тогда. А, вспомнил. А, да. Все вспомнил. Слышишь, я Вот продал такой туда. мутик не харада. Машина. Тихо. Продаю вам Привет. ингот. Авто продаешь? Алло. Заебал какие-то, бля. Продаю ингот. Ингот продаю. Машину роти, ча. Баска яхоннык бар, да? Болмаган. Все. Оннук бутаҕа да. Алексей. Эйха да. О, раттака хоқпылады. Зато жагым вот. Меня не слышно. А я курсу. Буки, буки мотига болаты. Выдарды. А, нига да. Йо, нига. Ай. О, курсум да. Пойдем отойдем. Какая тачка бар? Крутой вайбер. Пикадор не ханны. Нормально. Пикадор манна хоқпо. Баччыһынаҕа. Хачча хайа баска яха. Ты меня слышишь, нет? Тан. 12 бар да. Да, где? Вот они же. А? Кономга это. Это кнома. Букul тачка, да? А, тати, иди, иди, фу, фотошный жерде. А бу, бу каллади, тохтарахо, минивэн нахуй. Кысмелар дорого заебись. Тохта. Привет, чем минивэн? Продаешь свою тачку? Код. Вот, минивэн. Ингот продаю. Минивэн. Да. Вон стоит же. Да, за сколько продаешь? Девять ромыта. Я алраг это. А, за сколько купил? Я буду руки пот- Вон толстенький. А вот гивна. А. Ну нахуй он толстый. Привет. Мен ағысқа будын ағысқа. Ағысқа хэпэ. Опа, ингот. Пацан, подожди, подожди. Туй да да. Продаешь ингот? Ингот продаешь? Продаешь ингот? Черный ингот. А, пацан, подожди-ка. Ты ведь мне наркоту впаривал, да? Пацан. Да, продаю. Давай ко мне. Отойдем. Давай отойдем. блядь. Ингот по 4. 4500. 4 или 4 Да, 4500, пацан, давай отойдем 4500. чутка. Беседит лавенда. Да ты где, блядь, пацан? Иди, иди вон за домом, тебя там ждут покупатели, Блядь. это мой друг. Блядь, я была. Где? Вот. Вот он, вот он, вот он. Помнишь? Белобрысый. Бьет. Ты ведь меня помнишь, да? Давай. Почему там у тебя наркота была? А, да. Пушка есть? Тебя не слышно. А, Тохтара. Баска, ты вот это Не слышно. Есть, есть наркота тебе? Твоего друга не слышно. Твоего друга не слышно. У тебя есть, есть пушка? Ух, Пушка все, есть? я тот. Подожди. Да, да, слышно. Все. Наркота есть? Наркота, да. Ну давай. Сколько там у тебя было? 150, 151 Нихуя штука. дорого, блядь. Ну чё, удовольствие дорого Да стоит. не, ты чё? Давай за сотку. Ну за 100, давай за сотку отдам. Давай. Мне тоже дашь? А, А потом у тебя пушка ведь была, да? Так я помню. а вы знаете хоть что наркота делает? Да, настроение прибавляет. Да. Михаил Сарович. Ты беда штука, говоря. Икини лайты. Это... Ну где ты там? Давай, кидай. Сейчас я разделю по одному, да, у меня просто пачками лежат. Давай пачку, хули. Сколько там у тебя? Четыре штуки по Давай. за 400 давай. Давай. Дюрдылы. Ну, хабиду сен. Наркоманнар, бля. Ань. Чего делаешь, э? Сейчас, давай, ты меня не видел. А, кстати, у тебя ведь еще пушка была, да? Пушка, давай не Да здесь, вы- давай не здесь. Отъедем вы за город. достали уже, алло. Слишком много ушей. Да. Луна. Оружие лыр. Кидинча. Да? Да не, я сейчас, возможно, сейчас просто человек приедет тоже. Даже. Точно куплю, но за 60. Сейчас зайду, подожди. А у меня вы за 115 прям сейчас готовы взять, я правильно понял? Даже не знаю, заманчиво. Да, подожди. Открой. 4500. Oh my god. Закрыто. Чё творится-то, блядь? О, почем пикадорчик, братик? Не понял. Куда ты тахандар? Атласын оқты. Наркота бар, ага. Нет, вроде как. И пяти не стоит, братик, не надо, на тебе. Возьми лучше пикадорс. Кинга твоего, блядь. Я, сука, найду тебя в жизни, я порежу тебе яйца. Ты знаешь, что за это бан, за угрозу? Ты глухой или как? Почем пикадор, парень? Не продаю. Понял. Почем? Почем Давай 290 забирай, как хотел. Оружие лырким хоплал, хана кватал. Не ответь. А я... Где твой друг? Сейчас. Каль, каль, Джу. Джу, кали. Погнали. Алло, ща позову его. Вот, Да, вот, блядь, у вот. тебя Давай. тачка была закрыта. Алло, меня слышно? Сорян. От- Сорян, Открой, да, открой. открой. Открыл, Все. Relaxation is Да, они что творят, они что начинают? Да, едешь. Это наша Hit me точка. with the rain stick, sir. Oh, Not this again. I really don't understand how hitting you with a rain stick is helpful. Turn it upside down. Hear those soothing sounds? Гражданин, From Australia. And you blow into it. О, Выключи это наконец-то. ебаное. Whatever. Выключи радио, Hit me with a пожалуйста. stick. I'm a pinata. Ну, да слева, да? You hear me? А, оружие лахти. Да, просто Q зажми и мышкой вниз. Да, я знаю, я знаю. А чё так? Ну что-то далековато мы пошли. Не, просто бывали случаи, когда меня вязали за то, что я оружие продаю копы. А ты здесь какой год живешь? Пятый. А, всего? О. Бес. Блять, упал, отжался. Давай Чё? тачку и пушку за за 5. Нормально ведь. Ща пушку достану, пушку. Продаю. Да, да, хаямада. Выглядит отлади. Вот она. Только она без патронов. А, патронов нет? Да. Ну, жалко, жалко. Ну, что, Добрый день. отпугивать можно. Давай твою тачку и пушку за 5. Пушку и тачку за 5 не мало. Нормально ведь, нормально. За 5500. Ну как старому знакомому? Не. Я ведь тебя А ты бесплатно кто? вез. Мы тебя в Тиму возьмем. До города, помнишь? До вон того города. А потом еще обратно, бесплатно. А, да, помню, помню. Не, тачку не продаю, тачку не продаю. А чё так? Ты с нами будешь Ну, ездить, на- настроишь. Будешь четвертый. Не, зачем? Тачка дорого стоит, там тонировка 5К, то есть где-то тачку, если... Я свой на год час- покупал за 4. Нет, ты стекла же тонированные, тонировка 5К стоит. Да не, какие 5К там, как я помню, косарь. Ты чё? У меня же Стреляй, тачка- стреляй, стреляй, стреляй. Да у меня патронов нет. А, Да, твои эти, это сюда забери. Ну давай, продавай. Пушка. Обмен предлагай. Продай пушку. А, Аркадий, Мейдемер, доктор, бля, хаехват. Нет, то есть патронов нет. Да, Так похуй. нормально, да. А там девятка, да? Или пятерка? Нет. Сука, какая там? Нет. Пятерка. Понял. Не, сразу скажу, там патроны дорогие. За штуку 24 доллара. Ну, нормально. То есть, если тебе нужно 30 патронов, тебе отвалить надо где-то косарь. Нормально. Продавай. Давай. А давай поздороваемся на всякий случай, если ты меня там сдашь. Мгм. У тебя синяя, да, машина? Я имя твое знать буду. Иван Пирожков. Блять, оригинально-то как, а? Джулус. Джулус, да. Чё, поехали? А Подожди базар не машину блядь! Сайлент, сука. Хренера, Джаугин. Эс патрон булахпа полай, да, пистолет тахминайся. Это барахата. Хатларит. Она кривотер. Я идет, тоқтау, нахуй идет. Жинен бу бар бит МГ. А. Тох. Кине болтара жинен. А, иди. Болтара атылдым да. Күтүн күтүн олтар. Хайда. Иван Пирожков. Сунтар нюр тоқтара. Бля, Нюрбаға мұрағыта. Ага. Да? Ага. Саха. Саха. Нюрба тахын. Нюрбаға мытта. А, то молуть уже. Блин, Ирина Лымара. Вот это поворот. Да? Ага. Ага. Абба сахан да yürüdü. Ха. Түрдөн очо bad boys, bad boys боло була. Би үт. Хагаты. Үт. Стрим им баратыр хәтта, короче. Пиздец. Серьезно хәтта вообще. Я мында наркота атыдыргын жергин мама рәтин хәтта. Пистолет не дызера. Патроном берем дене. Барды атлайхан та. Yok, муну Күтүн А? Жонартан лаган патроны. Отта билер бу. Лицензиялахан да Хақ. Поху. Лицензиян Кастыда тутул, кастыда тутулду хажылдым. Лицензиян дешман була аша. О. Хачи да. Үс тынча. Төжө сүрүм ол. Бир тынча бара. Тох. Э, хаска дейди. Үскөдө. Аркаша onun araları amma. Тох, мед справка. Мен справка неме үсер тынча атта. Бу эле уотан могтайдар. Да, Дискорд кидан да. Дискорд. А? Кире хақ, ага. Жара кир. Короче, крыша около. Пиздец, Аш. Ким деньги сколько? Бля, акар мин жылы симин, блядь. Тохто, ким диэтибиний? TJ диэн, короче, блин, сыыпартан темара. Сыыпартан хата көрөмүн да. TJ диэн тыллахантан ылар да. Ханна баарый? Булмаарыгын тохто. Кыраттан TJ диэн стритна барда. Хосуруй, чака суруй. О, номерин ким диэний? Аллара бар. Аа. Чэ, инне эбиллин эрэ. Бір масынан астырымдым. Кён харар, пиздец кён харар. Жестко настомаран. Это отруктур ди. Қандай? Миха, миха, хайдах. М. Сука, тухута, бля. Тоҕо вапон деньги ыыттым. Туора. Тухаты. Братва да диэн бар та. Кимнээх этэй? Бандиттар, там бумердаах буолтар. Черный бумер, черный бумер. А? Капитан Екатерин. Оригинально. Оригинально. Бля, мистер очевидность. Оттон хайдах маны друзья уверены. Каша маслахам турара да. Профиль. Браво. Оригинально. Капитан ЕКТ. А маса парады. Да. Он тынча мен масыны болот да, хатан. Ай, Пирожков. Әкәдәрә. А, баран кири оз. Тагыс тагыс жу жу. Он тынча хох булан. Хох була. Жу тахый. Тоха да. Тох, он он иккиге пикадор булаха. А, эр ба. Мол. Касар меде да, касар меде. Ага. Сара, тура кны хаваран. Масына. А мен не дан. Масына марона. Тетин готтах баротта. Тетин гот лотта. Да бардыты. Оружие лахмы, оружие. Я оружие лахмы, ты явно. Ваня. Ой, инем битте, инем битте, инем битте. Өйс. Пахайды. Хасан бу кырын да оружие Жоннортон. Барыга, короче. Хаскал букыны тынча алдында явно. Тынча. Тох, диэн хам хам еще тох, тох это тайзер. Оружие диэн. Бия хаяват. Бия бия көстүрэ. А, электрошокер. Жоннору хаяхан туга патронец конечно. А, бия канар такала, дага такала уттар. А, хында технида. Таш таш кытын. Кимнәртен пытайда уттар бандиттарда. А, бандиттар школата Короче, есть есть как бы анда керек. Аны бихитне кереп дип ташкыта кире алып кымны котал. Яра. Атылау кытонносна да? Ха. Атлау хым бу, атлыхын. Другу. Эс атылахара. Карлыгада. Тагысча. Хайдах күлүһүнэн Күлүгүн бере. Не, братик. Күлүгү бере новичокторга. Вот. Братиш, почем Регина, почем Регина? Может, сейчас Кинга найду за 30. Регина. Не-не, я ее не продаю. Понял. Только что сам купил. Блять, все, короче, меня это так все заебало, я в себя пошел. Листа, бля, хочу тебе была. Бу гейтен тойнылымыта. Хаска хаскалыны? Иккитин чалым де. Едет стоковая, 100. Үс тыгынча бар. Не, ну вы не издеваетесь над парнем, чё вы? За два. Стоит? Томасын тылы ылыры жу. Я говорю, пыгатчы. Седьмая вон челик за Массыына. Массыына. 40 тысяч Сколько стоит? Да, баня туохтан? Какой хрен найдешь его? Ханы сервактан кэлбиккиний? Алло, капитан. Бери. Чай, ты, никто не купит сейчас. А, бу да, основной да. Лучше вниз уйди, вниз, вниз, вниз. Можно. Моя Пусть- машина, пойдем. Иди ко мне, иди ко мне. Бас калдын да? А, Багажник курва. Багажник да. Куда, Игнат? Ингот? чё, ингот? Ланча. Ингот? Эй, бастыклан. А. Ты Игнот ищешь? Ингот? Джулс, Я я ищу. хочу тохар патрон булгана. 4 доллар. Хас доллар? 4. Бардыт? Вторая буки. Ол видишь барга, маған сүрбе төтін деуді. Шо гумлағытта. Жугусага кэлэн баран ньыкынаар. Сүрбе төтін. Нюрба явно. Ол хыттам хыттаада хо нюрба кэлэрэ. Нюрба хата кэлэр. Моя не Опа, инготер атлаем уолтан. 1700 и все, мы заканчиваем. Просто Нет, до свидания. 1700. Давай 1500. Хас, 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 бро. Убаял, хас. Давай. Нага бамрит Патроны. Это настроение го. Будь жерде барыгаларын. О, убай, будь. Баня. Кочок. Ото бу хижа Бас, оску, оску. Ото оружие атлыйжалар. Манна хайылырым, сүрсөлөрүм тарап кетти. Связь оғала, айка айка. Автор ити тохон, тохар бу патроннар угон карара баталлар бу патрон. Тоха бу патроннар бу. Патрон хова. Ити тохар. Хок мен билен патрон берем. А, Атым патроннар. присыбачык на отта. Мэ. Жойден мэр Доктор, Мэ. бандалар бутта би пиздец доктора. Эс, котом. Да. Что делаешь? э? Волейбол. А, все. Алар да өсілер. Масына жема деп масынара. Чё ходишь? Проблемы хочешь? Да хуял ее. Блядь, кені Ты чё лысый хуй? Поехали, разберемся. Я тебя сейчас стрельну. Сейчас стрелять буду. Мына Лёх. я вас это делал. О, черт! Лазь меня. Всё, Эй, полицию дя. тебя. Блядь, ах, фана. Алы масына. Патроннар патроны. Алы масына. Дер. Дей. Басырын золотына турur. Баска масына ылый. Алра бы. Оны мына Алар хайда хайда. баталлар да. Баша оружие не тут Вы используйте нога. А зарядить? Инвентарьга кир. Инвентарьга. Нет уже патронов тир. Аптечка есть? Аптечка есть у тебя? Батала да. О, Аптечка есть у тебя? Чабар халлар атылар бар. Туотай. Контент горохара ту бэһэлийди А, кыныха. ага. А, О, баня. дома сына ваш. Тугу. Бэһэлийди да. А, лох. Пиздец күлэ күлэ тугу начыгны манна. Оружие тылгында күлэ күлэ. А? Бля, серьезно, штука. Патрон брат меня, атлат меня. Ай, чуга, чуга, миха. А за аптечка, галя. Оперативно. Меня Ваня. стреляли. Пожалуйста, помоги. Оп, на осол. Биир сыыртан дьоннор уһулар тыһдьыппыт. Дьоннору кырбаабыппыт, массыына уораһатаабыппыт. Спасибо, пожалуйста. Спасибо вам. Вы очень быстро проехали, спасибо. Хайаатаабыт өссө. Олор хаҥара алтырма. Хайда уол. Тыс олоронно хайдахта. Сыха. Да-да-да, на патрон көрдүгүрүн. Хата жаны да. Ры Ой. Хата жаны. Секрет. Нюрба, нюрба. О, Индира. Жумыха налари. Нюрбулы акцент алах. Ыры барабытта. Өйдөөпүн нюрбатын арена. Аркадий билер олу. Тугу да? Ханна да нюрба киһи тупор диэн ырылар бааллар. Нам кыһыден бар. Нам киһи. Бронежилет на тофта. Нахуй. А би вообще. Ханалари. Контейнер оружие лута. Кимиро куттары хаяры тары ватах. А так, на всякий пожарный... А, я патроны хата. Бандагын хохун да, Баня. Банда бар этим. Ким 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 да манна? Ханна ханна гыты оттар. Уки ханнар айдын хейжер. Тоқыттызар. ФБР. А? Полицияларга да. Стройка тутар, короче. А, өптен ФБР диэн да. Слева валыбы. Слева Да, валыбы. эн лагайдыгын да мин лагайдыгын да. Кини бала. Эсөлүккө алар. Баня интернети шөйдө. То баня дивни дейин да. Баня дейин да. А, баня. Ханна алар. Ахары барды бадак да. О, да. Көрө. О, прямо. Ижа тура гынигин жалар эни болтар. Слева, слева алар. Прямо останешься, ол турулла. Үктөйхан ахырын. А, инготтор теке. Кинергалар охара, кинергалар охара. Това? Тоқ, манна патрон көрдüm. А, типа, жара батар миин. Багажник кири. Э, нихуя себе да. Don't worship Арары ража. Don't worship a man on TV who performs in a talent contest. Баска. Баска. Радды ма? Батыңа басыңа радды. Да. Ханар олды. Бу кер тох патрон көрдүжар бихе ингот атлы барды. Вася лыхы кен ингот. Ана хаяварых. А, хаяга тахых. О, картора бу тегер ба. Видео бутан тахара. Кундызын агынара да примерно. Сотушкан дехаларын. Тохта хая. Ки. А измерять же. Барбын. Тохтара. Секундомер, ча. Раз, два, три. Айтияғым тиз болады. Бля, скоросын түргүнү латындарын хи. Бәрен бол. Ча. Та бес. А пушка өттү битире кайда. Ласточка өттү ашы. За 5000 нормально. Хороқтар, хороқтар 3 секунддан тақалды. Баняттан тугун. Хамча мысынан ханныга тай. Баня. Ай, кийик кешекте бар. А, ба. Мейдеме. Слушай, а если... Это... Ой, давай это, можно я проеду? За сколько продаешь, мужик? А ваш лингот работает. Оу. Хаска дедик. 45. Маған bir kişi sürbe ki atlasın diye hatta. Kurtuyor bayını. Ага. А багажник какой у них? А! 32. Браво. Я на трассу. А, это ты ее, получается, с салона брал? Да? Вроде нормально, да. Түнде. Ну, Хасырды. И окончательно ты за нее хочешь? Ким суппут. 45. Ну все сказали, купить сейчас. 45 это все, это, короче, конец, это вот прям. Ясно, ладно. Ну, если надумаешь за 40, я заберу, короче. То тигни. Да. Ох. Ну я вот скупаю, Да? вот, ищу дома. Сейчас бар. Вот самый элбэх самый өр стримим хасады. Алты часын тахата. Пил там вот. Анна хаяпытте. Тохорин, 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 стройка, стройка. Давай будем честны. Хайна храты бе. Баска ханаргнен. Стройка гастарек. А бужа. Вот барапты. Бросам Мясо баска. сколько есть. А? А. Пикадор явно было. Еще ос. А. Поехали. Гражданин, мне не ваши документы. Мен 100 касар барса. Потом ты все равно сбагришь. Калин Да, хеба. там 120, я заебался. Ты мне буду это. Аспытылга. Аспы корка. делал, блин, если... Глендейл буду это. О, надо масатын Бро. найдем. Смотрю, что там написано. Ну, в да, но он... документах. Всё. Куда едем? Привет. Знаю. Ну поехали. Давай. Ну, заводи. Келдimi келдimi келдimi. Можешь заводить? Нет. А, это твоя, твоя тачка? Блять, тогда ладно. Удачи. Ох, болды. Блять. А как машину свою продать? Поехали, Дима. БМ была такой, году. Продаю, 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 продаю. Не-не-не. 4500. Как продать свою Нет, я ее за 5700 купил. Ну и условия. Это следующий, типа, то, что 4500. Даже если ты продашь мне, я коплю, сори. Че пикадор? За 4 дери. Что? А, ваш пикадор. Мой пикадор. Продаешь? Нет. А, понял. А у тебя, чел, есть тачка? А? У тебя есть тачка? Ну, хотел купить эту. Понял. Ну шо? Телка. А телка не. Экердер ту. Блядь. У, телка не. Сонда А то, то, баня. Алара бар. А, тохто, то баня. Уйбан была. Алара бар да. Там барбадах там, там барар бар явно. Көрдү. Бутырыр. А там масына ханы бар. Не бар то. Там, блин, коллектора. Джон Микелемли. Нюрбалар гитте да. Я Дискорд алdım. Банды лупит вообще. Дискорддан бля туох да. Булжа тахары да. Тараны келлер ден. Транным якын. О траннары булмуп балах мисте месте хандара. Маска не олар болта. А. Ксам ксам oldu. Ты продаешь, ты продаешь, ты продаешь, ты продаешь. Барыгы ваши. А? Диски олах это ваша. Не, чувак, ничего Нихуя не продаю, поднялся. только подъехал на работу. А. Почем костюмчик брала? Почем рубашка? Пацан. Мне Рубашка нужна где-то за твоя 700 была в одежда. ближайшем спортмагазине, где-то там. Мне нужна твоя одежда. Ну давай, отдам тебе А, после буквально, старта. буквально, буквально. Давай. Ты продаешь, да? Я тебе майку, ты мне рубашку. Никогда борьба. Собака лает. Нормально, да? Ну, давай отъедем, давай отъедем, давай отъедем. Там, такие баня это Дверь открой, дверь, дверь, дверь. Ну все. Ну чё по цене? Таҥас көрдүүн да. Никогда көрдүүн да. Мне нужна твоя одежда. Мне нужна твоя одежда. Пацан. Давай этот тоже. Ты же продавал Да, этот, как бы. хули голый. Мне нужна твоя одежда. Блядь. Твои штаны. СНГ МК-2. Почему? Могу. Майку могу. Майку. Майку А это могу дать. здесь. Дай выйдем, дай выйдем. Обмен кинешь. Сейчас. Я дам. Ема, кроссовкатор бы ты нахуй. На, вот. Пиздец, rich water. Rich fucking bitch это. Ну давай я беру патрон, то есть 500 по... Не слышно? Так слышно? Так слышно? Ну, пацан, поехал. Да вырубай этого ебаный радио, пожалуйста. Могу штаны дать. Да, Да. давай, Ща, продавай. Продавай, говорю ему. Слышно, слышно. Ну, это Аня. Вот, ну, вот, это а- Адики. Умга хайры. А копа такой? Ум деңи хирама ресартары. Давай. Ваня. Ну. Спасибо. Таҥас берді Ну, да. давай. Э, Слышно меня? Слышно? Слышно? Как сидеть? Слышно? Да, Ваня, умга хир. Умга хир, умга. Оны Вот, вот, рестарт вот там микрофона стоит. диэн бар. Ым оны интерфейсен, блять, охуел. Да бу инготар ки тох тере. Тох тере киняха тох обменны кидайда дере. Обменны кидайда дере. А, Минус пацан, девять. пацан, пацан. Нет, Дай обмен. обмен кинь. Обмен кинь. Зачем? Мне, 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 мне. Так он... Ого, меходи, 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 меходи. А, ему, Дай ему, обмен ему. Этому. Ему. Хаттохта бу киһиэхэ Кими бу? 465 киһиэхэ да. Кому? Я хотел. Хотя, блять, где, где наш? Хандар где, баня? Бу киһиэхэ да. То самое на тох патрон планером, патрон планером. Ты ведь к патронам, да? Пацан. Тебя плохо слышно. Хох тере киняха хох тере хох так не пойдете, так не пойдете. Пойдет, пройдет с тобой. Ты же Давай патроны обмен. подаешь, да? Патроны. Нет, нет, нет. А, да? Ну, блять, извиняюсь тогда. А вдруг ты нас кинете? А вдруг ты Обознался. нас кинете? А вдруг ты А ты нас что хотел кинешь? продать-то? Да ничего, ты же сказал, дай обмен. Давай Давай, поменьше, слушай. Верка. Давай, Поменьше, открой поменьше. багажник. Я думал, у тебя что-то случилось, вот и все. Авто не продаешь случайно? Выйти. Не-не-не, ты сам только взял. А, понял. Поздравляю. Все, отправил он тебе. Давай. Ну как это поздравляю? Открывай багажник. Да, да. А вот снимать их, который. Багажник открой. Тоже так делал. Вот там не Да. Меха, ас надо нахуй. А? Мне нужна твоя одежда. Нормальная такая. А как это брать? А, Да, вот. ким ылары бу тохтах ки. Тохона багажник крупный. Каштырды? Кидай давай. Ай, мужик. Пацан, можешь довести, пожалуйста? Ого. Пацан. Сука такая, блядь. Мне до ближайшего магазина, пожалуйста. Можешь? Дэ тугу элбэҕи ылыма, элбэҕи ылыма, 500 эрэ ыл, 500 эрэ ыл, элбэҕи ылыма. Понял. 300 ыллым. О, 500, 500, 500, 500, До ближайшего магазина. 500. Тыллар 500, 300 тыһыынча эрэ баар, уонна 300 эрэ баар. Тыһыынчаны ылаас, тыһыынчаны ылаас уонна гастаатыбыт. Куда-то. Кодалых, кодалых. Биэрбэт, биэрбэт. А вы мне харабы. Эс. Үс ылан көрөр, үс ылан көрөр чаны. Ыллым үсүү. Давай удачи. Мне харабы. Тиһалын ханнара хоққун. О, 500 договорился он тут. Слышь, парень, тут только 32, 12 только. 312 патронов. О, хаяри. Уол, баня. Где 500 патронов? Где еще 200? Можешь довести, извиняюсь за наглость. Ты раздели их. Патроны раздели, там 312 только. Пацан. Как разделить Как, как разделить Как их разделить? Привет, пацан. Ты Альбалма, случайно не альбалма. продаешь? Здорово. Случайно не Кого? продаешь авто? Авто. Но если продавал, то не дефолтная цена, он тюнинный. А, понял. Ну так-то да, тюнинг. Ылдың да? Сейчас. А можешь довести, пожалуйста? Саня, куда я тебе сейчас в сторону острова еду? А, до стройки. Далеко вообще? Стройка. Близко. Надеюсь. Давайте. Ну, она внизу. То, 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 СМГ тулугин деді, СМГ Садитесь, тулугин садитесь. деді, СМГ тулугин деді. Алло, СМГ тулугин деді. А еще продаешь СНГ? Мягкий Продашь? деді. Кинь ему. Кинь ему. Обмен. Поехали. Давай, да, ставь. Можно с тобой съездить? Аллар, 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 аллар. Только дело. Насынан кота. Все, спасибо. Давай, удачи. Да, давайте, это... Не газуй, не газуй. О, киняхалары, киняхалары, масынаты жигей. А, Бардым уже. Ну, с этой джигей, да. М. Короче, этиам хана типтен, этиам. Ах, күтәрі. Ай, ты сюда. Рестартариен. Манна тоха повороттар. А, масына тоха пари. Басқа повороттар. қарақ ежам ёбаный. А басқа ода хапытау. Ханна гамити хана. Стройка хали. Не слышно, не слышно. Банка адым. Хайна хали. Чувак, не слышно. Бихәңге сус. Да. Манна тоха повороттар, тоха. Тоха дей. Подземный парковка, тоқта білім көрем. А, всё, всё. Баня, Баня, МД, меню Верно. персонажа. Настройки. Он на перезапустить. F3 вот так, менах F3 вот так. Вообще микрофон коллега. F3. Ат, Батарейка. Скалля вот хана. так. Тоқта білім тахала, білім тахала, білім тахала. Alt F4 deyip takip vereceğim deyip ник. Аваска. Три СМГшки по сколько вообще? По 2К это сколько? 6 тысяч, ну давай, кидай мне. Басқа қандар гыны? Ай, Обмен, обмен давай. Сүрен ян. Ой. Бу тетя жерут вообще. Ой, сорян, всё. Скутерга. За сколько даже? Давай со скидкой. Мы знакомые. Алло. Ну, давай со скидкой, мы же у тебя уже патроны взяли там. Давай теперь по три, давай. Қандар басқа. Да, меха хочу веринер үш аңар тыгынча. Нихуя себе. Все патроны. Сейчас, А, давай, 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 меня слышно, да, слышно. А, давай на сумму на косарь, давай, на косарь. На косарь сколько патронов? Где-то сотня, да? Ну, неприличные изображать. Ну, давай, сколько там? Давай, кидай, одну. Откроешь багажник? Ох, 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 обмен кидай за это, обмен кидай за это. А, Не, да, не давай. надо, деньги Давай, заплати. давай. До 2000. Я, Да, я меха, меха хотим, меха хотим. До 2000 давай. Сам сколько у тебя будет? Масына атла диэбитим дии. Көр. Лыхтайдым. Стой, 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 стой. Все, отправил. А сколько там патронов? Диди көрөр ты Паска кэлдин да? Кага хаята икки хас патроны верди. Бартылым. Барта я хай, хай. 600. Нормально, вообще жесткая скидка там. Стоит она такая. А, это будет долго, блядь. Хаска дедер Разделяйдан көрө бардырага я берди. Алты шей бартын бербете болу. Үч жүз юм берди болу. Үч жүз юм. 300 нормально. Тыгынча. А? Хайылына. Дара. Көрүм отурur да бола кайра. Эйн баска. Сабын Элинде да тарымына тили всякий ол. случай кидай даргыннана. Көр ол кини баска. Көрүм отурur да юуны. Юун жол. Блять, да. Бартыл бакын бора. Улбахында кыйын. А, Аңардан көрүү, аңардан көрүү. Ма атын бардан ду. Хо келбес. Ол жактыр эле Э, кини бартын бербете болу. Де бартын бербете болу, бартын бербете болу. Агая бербете О, болу. Агай бербе. тиво. Ауш бар. Кандай бар киди? Бе бир масыл отты баска. А, как забрать все? Тохтой, эм местен толбут болу. Мен мен улан көрөм бар. Мен улан көрөм. Говоришь? Местен толбут болу. Хо эн сарык непе баня. О, мен улан, мен улан, мен улан, мен улан. А, все, все. Ну давай, все, взяли, взяли. У него просто место полное. Все, давай. Тихо, кури. Тихо, тихо. Мен улан, мен улан бартын. Угу. Хорошо. У, жесткая скидка от того. Шүдүк сен сука. Хатадын не короче. Тока хайбапын иде же. Она говорит. Так, хайр болун. Стройка бар, маңтым бар, кадак. Хыдиян. Би патрон Блять. будет. Тыгынчан хаст. Давай, за моральный ущерб. Пятихаточка. А, беха, ты, еще это было. Кутана такая. Ну, бисле тарых надо, да? Да, мен үч рет тугулла. Блять, заебали нахуй, интүк өттөгөт. Чай басытылыха. Э, ага, механик күйгүтө. Не верно, тихо, нахуй. Тихо. Охуели, да. Давай, кидай, настроение могу Хада бір Кидай. Там хаем. А ты баня матхан бухна. Мантан, да, ирах бар хрим мантан, ирах бар. Хорошо. А, башы Патрафты бер. Забер тахы. Оннан арда хо фортuna бар. Бля, аңарда ғой дейді бар. Да, ана ханыр бля. Аты аты бе Мария. Да, хада кидин декен. Да, бір күтепті. О бұл әне. Бачтар, не Макдональдска бапыт. А, не барапыт. Наркотикан да не шүйбетті бля. А? Татауи сұрға. Пиздейся, бля. А, да мен им гоппа бар хрим, мен гоппа бар хрим бир тохотер СМГ. Бир СМГ это. А тебе мысана Стройка тутар туру. А, иди, иди говори, масана. Нихуя тух айтык. Көстүү айтык, бля. Ай, ма то басыны харагы нерip мен. Ото биракса хени битеди. Эс. А баш сопарга олар онбага болду. an ancient style. I channeled my ancestors. You know what I did? In my Ну что, head, вырубай it's свой a радио. TV, an old school TV, the kind you turn with your hand, Ваня. not the kind that Давай. Туң бутаны иди буда. Ваня. Багажник толан дер, багажник толан дер. Вайнвуд теңге тахы Вайнвуд. Да, Ваня. Хамый улапыт масына ханнык этэй? Хамын лапытмасынан будет. Әйде. Башы ГТА-га бардыгар да. Любой сервакка дия. Он ханыкары бир сервер ханыкары не аутум анна току гаспитер хайга не барыжыгам. Биллер эйинчи. Бир зыкта хода бия онна. Направо, да? Уже хайтан тахан кирбити. О, бутун барым быһы сып. Хары инкассатордар инкассатордар жекилдер. Касада хайлары. Инчү көтөллөр хары yani. Вот заебался олар байнар эйнана. Бензин уһатли кабыл бит. Бля, бир табак табактар болтар. Анда бартын эргенер өтті да. Да багажня арылы ол наркочин түсті деді. Табақын да. Вайнвудка Вайнвудка тахы ота да. Вайнвуд те. Справа ардио. Вайнвуд потом. Голливуд. Блядь, глаза разуй, ёпта. Быгылы, быгылы. А так эн того встречка тахан да. Того встречка О, тахан да. Эскини киремеде өттө. Әй, жахабын Стримге бардың көстө тұрарды ба. Стримни стримни барашты. Теп bizim бутын мағым амар этим ден. Тохон. Наркотик туды жерген. Право. Налево барлар. Направо. Вайнвуд, Вайнвуд хеп Вайнвуд И потом Вайнвуд ден. Ой, передний передний привод таппа дедим мана. Да баня интернетин мөлтөкта. Хаты ха. Масыналар да хайыр. Э, передний привод. Того туралым бу. Передний привод тахап мана. Тахарым, тахарым. Айны жон, айны жон. Таккал не? Интернетин баралы, түйалым деmin. Арабра mısın? О, барбум, барбум, айны жон. Деmin түйалым mısın дибине. Блядь. Киме бит улынара, киме бит улынара. Сука. Түләши бу тахады умна хатта бля. Э, ben de Каным бар где? Вайнвуд. Аба сахугат. О. Бля. Соонан тахан бара тур букутта, трассанан да. Хо-хо-хо. Ана магане, мен бу соны гасан хе. Да, ким то кыват О, онда кейин пока. Жабы. Түгү не уже. Соны гасан хе, тин ханагане. Кел кел түптүр солга кел кел түптүр. Да, да. Да, ити патроны буки патроны хайдан арда укны мары. Э, балбын. Катерил. Хайда Катерил. хайдан арда укны. Катерил баттан. Да, кей будем. Патроны оны илигер ламбаран кырылып инде. Э, о. Та багажник семяч. О, тугу да билбет экен бат. А так касыл бун дедим, бесил бун дедим да. Тейдер масы масаны кайыхын. Барыгылыхын, будан чепчигут. Эш масыны айкы ырбода. Нас хуйня. Да, Вайнвуд. О, мейте би хандар хахы бол бу хә, некра. Отут отут алтады лаутын хә. Хады, вот сюда жила. Ким бля? Кенер бар. Ол от первого лица не жан, да? Отут отут алта атлаутын хә. Э, Сюрдинга тулыдыр да. Сразу, моментально. От третьего лица не уру. Вот так кимби банyo ханвари. Баня хандар, э, Показываем. Наркотин барта хайм модр бала явно. Арari mısın ha? Doğru bakımısın. Ne diye инка баху что ли? Тоқта кырбафы та. Кырбафы то. О! Анна. Деп деп тоқта стримтен көрөхүнөр. А кырбафы да. А, тура бара. Автоматтаах Аа. атын киһи баар. Что движуха того нарыда. Хо, хайа фыты атлап. Ида. Кто это? Кто это? Да bu bisiklete varagaysın dedi. Ох. En korkut ki en korkut tangasa kini kanar ki bap marun. Мере. Ай, локтем айдым бутта. Ханна, ханна. Э, бешин. Ханна. Ок, просто меня. Хо, кайда тархадауны отыр мана. Э, тохта кытырыл деп кетти. Кытырыл. Выкинуть тему. Хайда, бабас. Тахалым тан А, тетя, без бар. О, здорово. Дайте патроны от вас поки наха патроннары бери, мен тоху готовым салып. Багажник карито. Бабаш. Тохта. Хайда маны кынавында. А, разделить. Багажник гори, бро. Бырахтым остап отыр. Ханна. Ну, хохти багажник открыть. Ылым было. Сабрах. Сабрах. Андрей бу уотары наркотикка үйренеді. Бу кыркы ол бега наркотик быраға ажыр. Багажник гори, бро. А то бакын да бу. Бырахты ма хага? Аридым, аридым. Бырахты ма хага бидир шукана. Ылым бири. Нахана тох, на тох. Зачем мне кем больше достанется? Вася наркоман, бля. Кына не закапан. Ай. Все, бырахтым. Пушечка Даша. Лялечка. Ким, ким это, ким не это, а, Джулус, вот, эн тохта хамытта, сала хамытта. Бар да. А я бын закат. Кайда тут Бу ким бас, Вася келерим на Вася, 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 Вася. Мен Аркадий Аркаша Баситов, Асятов. Бористен. Вот это хандры, ха? Менин бир хайра. Да, хайда. 1 доллар де, 1 доллар де, 1 доллар де. А то больше хаяват. Нольга хаяват. Не инвентарьгер кирон тох бар. Ким Аркадий келер, Аркадий. Полиция тут на хода битереп вот. Наркоманнар, бля. Маугли ден. Эх, Ким деді? Наркотика хаяват там. Наркотика хаяват. О, баня ден. 1 доллар да. Да, ултар. Манта сана хот ина халавын да. Ата Көр Андрей ултар. Тоға Масына ахтар Тоға бен О, бля. Ким итерик болам тиалым де. Обменять мен ким. О, бля, тилялым. А, тоқта дырабылы ханада, дырабылы ханада. Туба тун аво. Тоқтай, туба там баран мышкам тахардай. Акара хаял, хаял мыча. А, ты ну кычау дол дим бахаяр униче. Да вот так кодым блин бахтар келдер. Доллар ден. Того, того. Ага, бахтар батах. Все. Брастер. Ине тоха. Бары тоху тоже лигичер лыты каян. Здорово, здорово, Андрей. Ага, вот. Ага, бери. Тох, хобры милициялерин хаяргын алар битте, она багажник көргөр, ча хаялатардан. А, Бу баттар короче сам. Да, баня. Тоғатай, Стимга Маугли денген, да? Ау. Хоғы, Андрей. Тоған не деген. Бәдім? Стримны хөрьяллык баха. А, Маугли магындырю. Хатар у оружие. Ханнари. Оружие того это инвентарь гымбатта, инвентарь. Она Тахараган. сагын ыл, оны оружие деңе перетаскивать, да, оны беріп атты. А. Блин, отут патрон бар, ана блин патроннаран адамын бер. Да, Аркаша. Акчы патроннары бір тархазнар болтыр. Оу. Оу. Быстро таңын берер. Сейчас. Şu basana. Да. Охслама бай. Э, нахын нахын берді. О, жахки брался. Верхом байстан бітті. Руки вверх. Это мях. Ол аптека бля. Или да? Да там брасы ханна бар иде. Эмтвин или не хабар аптечка? Барсты, аккада во. Терен багажник хайан карамара. Оля. Да, оружие лайсер, блин, плохо коллекторе. А сен что ли? Ыгыра. Хайых будет да. Вот эти другие дела. Э, наркоман. Милиционер что ли? А, милиционер. Паникуй дама да. Что? Бырасың рам лехмана тугы рахман. Инне блин то хотор отутту патрон бар пока что. Оттым е хок деди. Масантына. Масантылы хорам. Ай сох что ли? Бе катайся. Аңардахан адамды, аңардахан. Хо кытырал дигит онна. Аңарда күнде. На что-то дигит. Ардыунна. Меха сүйү бере аппа хадата. О. Ким хачынан төлөй күдим мына башы. Мен. Меха чымар. Мен эме бар. Меха боско бере аппа. А Вася. Wonder сука пола. Ладно. О была. Да блядь. Потерять сознание где-то хоток было не елтер. Элеон. Хохонна. Мүмкін хаябатым бу хаялки кэлэн хаян көрөрө. Ой, хер хер. Аркадий вот. Волчан. Да. Хаян көрөрө. Аңардан көрөрө, мана багажник көрүктүм. Багажник. Отут. Все, мен отутулум. Ого, эм багажникар патроны тарана аңардан көрөрө. Баздан көрөрө. Багажник бар для. Мен хахалауны да, мен хахалауны. Анардата мен. Ой, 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 ой. Ой, ала, тына халып барды мени отыр. Давай. Сағадын кистен, сағадын кистен. Привет. Гражданин. Бать, тебе нормально? Гражданин, вы в порядке? Ну, почти. Он умирает. Помоги им. Он, короче, упал вот с этой. Ну да, вот. Птичка помешала, когда фотался. Да, багажниктан рера. Тох, аңардары патроны. Блин, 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 блин. Мен отутулдум, короче, вот так. Непрямой массаж сердца, искусственное дыхание. Чё, блядь? Блядь. То-то. Из сумки достал бинт и сделал прокладку для рот пациента. На рот пациента. Ну все, спасибо от души. Все, давайте. Не болейте. Давай. Я не болею. Вам тоже в это трудное время. Заебали. Что? Что? Коронавирус же есть. Хана рылатыр буздар. Аңардадын Где пульки? Вот он. Ардара опасно бар короче. Эди кини бар та руку сахалы. Банды күрдү бандиттар. Багажник көрөм бартылды бутты. Андадым. Аңарда талабы. Март тоже десин да тихо, да. Багажник та хатта. Лыта. Так, көлемер. Патрон 30, маны лавыт, маны лавыт. Маны мелавыт. Ча, алтуна халырдым хәп Все. Алтын. Меха, бәсәк китеп кутта бар. Ылы багажниктан. Алтын халла. Э, касыны Кытырыл дер. Мен тутулдум. Мен мен тутулум. Мен қалдым. Аңар Мя, эх. Өстен дуна. Мен тоқонын хәп болон туатта. Тони, да хуя то аж. Чараха. Да. Предупредительный выстрел. Ама. Бөхтөр эле вот так вот он. О, черт, масаны тлатыр. Инга тарлы бар дече. Ең қас патрон ақын. Че бар ол кейға? Сүз тоғас, сүз. Эти братачка, братишка гасари. О, ити ки интернете хайыр. Масыналар даха бу мағаңалар. Түхала. Хан. Мен бәм гастан, мен бәм гастан. Мен масыналар. Экономрод. Әс буыны ла пула. Хач баран Аббас, төт масыналар баран баран жаннара халыха. На, аны гыныха. Хатан нучала. Жаннара халырга, жаннара халырга тох. Кайын халабахын, короче, бандар бар бұл халырга. Ачыларын бәлері бер дақтарын әлі бейді. Ата, анды кына. Олар банда. Тох, банда бар болан бит, онна келинер эһи территорияга теркип дақтарына халабыра. Тупа калаган, онна тохси салахын эн банда килдаха. Сабер. Алла хайыр. То стоять ты на нашей территории диэн онно тохтота тохтообото огонь на поражение арыйаҕыт. Онтон тохтоотоҕуна кини руки за голову гыныахтаах, онно чугаһыыгыт ограбить онно бүтүн чаҕар. Экономга. Будет бар. Биир дьонор. Де тоха ыталамарын хати тоха. Дьоннор элбэх километр. Давай не тин. Теракт оҥоро суот. Барылы теракт. Граната инде барды да. Граната... Аббас кипотолтар. Блядь. Проват. Буква. Хода вот тупо сыныр хати тахутары манна. Блин. Аркадий көдөр беймей туха түргүн. О, блядь. О, блядь. Ол армия брар жаны. Отто. Вода, вода, вода. Живы живы. Да. Ускот ем, короче. Искера. Уонер ми тахалот. Пиди сырга холорам ты оны онна. Бутта. Нормальный же. За тройками было, за тройками. Э, тохта, тохта, тохтуут үс чаасан. Мэр ба стрим көрүөм этэр ба. Бутта баска. Стрим. Отта анаран киһини. Тохтуут Анараңы башы өтөбүт. О, кимдээҕи этэй? Геликс Макстааҕы та. Башы өтөбүт. Бүтэр нью да. Возьмешь руку-то? Ну выводите. Чейн год, парень. А, привет. Продаешь? Почем он год? Вот. 5000. Сколько? Продаешь машину? На деревне. Продаешь тачку, то не слышно, блядь. А, вот, нажми F3. 83. F3 нажми. Тогда появится. Патроны надо, патроны. Патроны. Э, Вов, патрон ты идешь. А чем машина твоя? Моя 4. Моя? 700? 600, 600. Багажник Что еще раз тебя плохо слышно? 50 килограмм, диск стоит. Патроны, не хочешь патроны? Ну, 60 килограмм мало. Говорю, почем это тебе плохо слышно? 5,56 по тут где-то 5 баксов. 4600. Почем продаешь? 4600. Нифига За так. полтинник? Ну, А? я вижу, что диски есть. Давай тогда по 4, Тонировка. по 4 давай. Да, и все, больше ничего нет. Ну да. Вот нормально Кому цена. сказал цена под меня? Ну зачем за 4600? Давай за 4 куплю. 4, братик, нет, извини, пожалуйста. Давай за 3000. Я за 4400 я взял, пацаны. Давай за 3 куплю. Давай 4200 тогда. То продаешь. А? 4200 куплю. Нет. Да ну, на жестко, жестко цена Давай тогда красная цена какая-то. 4500, я же говорю. Ну, давай подешевле чутка. Не тебе, не мне, давай. Давай, 4400 зайдем, согласен? 4300, и все, по рукам. Не, 4400, все, 4400, все, не меньше, все. Я сказал, все. Ну, давай. Дальше думай сам. Давайте идем чутка. Садись. Я ему даю Все, давай я. Да что за день-то так? Микелем линейка. Ну все, давай. Атласы машина. А, мен инкод атлаханера. Нормальный бая. А чё у них я Сколько тебе? 4500, ой, 4400, все, Хаяр. Да, 400. Все, кидаю. Пада-пада па Патроны надо, поворот. патроны, патроны, патроны. Держи, братик. Хорошо покататься. Все, спасибо. А, слушай, подожди. Удачи. А тебе не нужны патроны? На всякий Какие? пожарный. Ща На посмотрю. какие, какие? 200 долларов готовы, 200, 200. А, 7,62 есть и... А, 7,62 нет, не нужно. И Мне пятерки 5,56 вроде. Желательно. Пятерки? Да, Пятерки, почем продаешь? 7,62 на по 24 тыла. 5 56 долларов. есть. Две штуки там. Почем? Эти крупные калибры. А, Хасты диетін? Пятихатка? Ща, подожди-ка. Какой? Хасты диетін? Она Пятихатканы? Бен алтала хаскатлыын? Пятихатканы, ну, без Парни, тиген, без нужны тиген. По патроны. 5, по 5. Пацан. Онто тэһиттэлээхтэр По 5 баллар долларов? тэһиттэлээхтэр Да. баллар битэ. Почем? Один ПТ 5 долларов, да? Ну, я не Тэһиттэлээхтэр знаю. хүрбэ төттө тыла за штуку. А, Давай, короче, Мария. Давай У я меня сделаю тебе 150 калькулятор, да, патронов если что. Ты за продал Супру, 400 что ли? долларов. Ой, нет, кого вру. А, да, подожди. 150 это 30, А, 150, понятно. 300 это 60, 360, 120 это получается... Так, Да, подожди. похуй, давай, А- удачи. А то Не будешь? Не-не-не. Давай. Да, хорошо. Чара. Вынос, Көрүнэ уолласышкын. Она. Бля, дерзкая. А? Да, вот. Дисковый А я короче. бы... Что, продаешь? Ласточку? Хаскылын? Нет, только что А? купил. Только что купил. За сколько взял? 4400. Нормально. Дорого, нет. А какой у него багажник? Чё? Какой объем багажника? Не знаю. Большой. Вот эти гирланкар бахан даркади. Это кто отла бахан баян. Бардуча. Баты каяга. Иккедere ол бардут баня. Улмасынан. Көнде мане ба тахаддара. Раз па. То он иде. А, хаймуды була. Төре бар дие краскалырга төре металл металл. Дискалах бутта да, дискалах бутта көрү дискалары. Ата, олен 4400 ба. Чардыт. Раста. Ой, бля, ласточка, ёпта. Говно да олар чоғын. Әне атлама. Пока жажет нет. Бутан хаус болар болар. Я не решайдыр что ли манна? Ага, это гемали. Решайдыр болар. Багажник там стоит. Эс. Балык не. Доктор русский гитала тупыта. Кырбапытты тох. Эргибеппитте тугу. Колесо. Кайсы асырда хар кетер дүйти колесоны? Это колесо-то. Ото колесо манна хуйня бар бутта казиноға. А, ставка керек. А, казино, да. Казино гиблое дело было. Ота. Ота неме рападахым ота. Хам шо масын инго тигим ота. Мен анраңа көр серва олдоун тоңга тохта тюни. Түрдү сөрөйүнга уже тох. Нормальный ба тюнингованный тох будум, Глендейл будум. Знаешь, как бахти вот там на очередь Ага, ота ол үшөр даганы. Э, тохто тох фишкалан. Хой, фишкалман, ылман, ылман, канигиным. Тох Ставка Колесо галим. Чем манна таза брыгалан көрөм. Бля, все, ты час у них надо епут, ну нахуй, бля. Еще 66 минут. Проклятый. Тахы хача, бардыт хаяга. Максим, блин. Понял, ну ладно. Сейчас. Лучше машина ты ладно. Пацан, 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 пацан. Патроны надо, патроны. Это хлоп. Блять, кто так пар... Басына везде Ай. Баня. Баша аны оқалалы. Баня. А, тут. Ханарбын. То казино не терпит. Идеал масылна хане. Тахы. А, туры раз. Ота бардуды хайга. Хайга, хай. Ра. Иди тахсын да масына алан. Жаннар. А, жаннар хуларты. Ага. Жаннар хуларты өрдү. Охо, идеал хариди, идеал. Ханна хай, тоха. Хайга. Тоға да. Хачы көрдүк, хачы көрдүк, бит антон бербетелер ай. Эй. Бе чукан жанар бата хот. Милисес бедан кирeo. Абыс. А, бу хайаҕына. А, резкий оҕуса туора түргэн эбилээх. Блять. Андараңы торнадо Вот. тар түргэн. Түһэрэ эслемии. Пахайда. Ты меме түһэрдим. А, бу турар быһылаах, бу турар быһылаах. Хой. Блять, түһэн Тоҕус Да, блять, ебалай. Я дымыш. Это легенда. Ага. Привет. Ты что, тачку потерял, да? Нет. Понял. Хайганы да. Везули. Поехали нахрен. Па-па-па-па-па-поворот. Анда. Геликс Макса тоһдуохха наада. Тоха. Тиэрдим утуолтара. Тоха. Гытааҕа ньээдэ. Ыттары көрөр. Ууллар буллар. Хәрен чуһал айхан иде. Отун буллубатта. Буллубатта. Такалдар олу билээттер. Мен эң барахсан. О. Опа. Что случилось? Человек вены порезал. О, блядь, как так-то? На, кинер буттер буттер. Что-то не пойму, я тут модели или умираю? Дайте мне, блядь, помощь, урод. Ну, на модели ты смахиваешь, да. Похож. Может тебе помочь, а? Клин Так клином чудик. вышибать. Блядь. Чё, Чё помогло? ты делаешь? Походу нет. Бада бада. Көр маны Пацан, масалаҕатын, көрүй бу, пиздец курдук масалаҕын. Пацан, пацан, пацан. Короче, эйни курдук масалаа турбута бу. Эйне турурду бу. Мене мене турur. Аннары. Бу. Аннары. Ай мене турur. Аннары мене. Сөп чаматта. Икки да бу. А, таскать енер, вот енер. Вот ее тут-то. А? Ыксаа, ыксаа. Ахай ухти это. Ол иһэр битте. Там человек умер. Сыналым это. Не лечите его. Ну зачем так жестко-то? А ты чё голый-то? Ты парковка рыха, парковка рыха. Тоха да? Да, просто парковка. так отпиздил, чё он. Тахсан Бро. эрэ Кай бан, барха. Ана. Парковка. А ты би түт. Анаратак масынан калыран бу. Эй, бары говорит. Туздыру тоҕон иде. Эккерек. Маня. Нихуя посадку у вас, парни, а? Блять. Басыны өрге алып Поднял. Хотя сказал юганы, да, примерно. Бэлема. О. Ким? А, Примерно бескин, бестетин. А, сука, вот и все это. Без не очень, да. Угу алмасın. А, о, хуй дир. Вот там брал ту уга траната. О, черт. Бес кыл, качасын юганы олата. Мағын биха нябутун олата. Авас. Он битин юганы чата. Оннартан да. Ох, тох. Башерде да. Кеhe вантен, кеhe вантен Доктор, хасабы жамар хаколдыр, ол. Тох. Один кит бахында. Часовой пояс Москва кенен көрбөт. Часовой пояс Москва, короче. Аа. Понял. Ча Москвалар кытта не мағыранда. Москва как кыргыттар не тахатар да. Басына кырас маған. Опа. Мағаңа. А? Тоқ бари жахари. Краска. Красный. Ханна барай. Баран әйіне күді маған гәнемеді. А прямо бар, прямо бара турах мына. Теhe ол эбет олар. О, Глендейлга ну чё-ка, бля. Уйол. Масына. Он бир, онтан таха тыынча. Он 16 тыынча, 15 тыынча. Элбер да. То курдук, бля. Урукку то курдук. БХ курду урукку. Нормальный ба. Оружие барыгды говно вообще. Баша оружие талспака жүдүнде. Э, бля, это орден, бля, арджал. Кстати, хан орден. Манын килет. Глаб. Масын бәрі тағысты. О, блядь. Куда прешь, козел? Пацан, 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 патроны не надо, да. Цвет, выбрать цвет. Цвет ханарина. Будет, да? Муж маған О, муж мама бары пата. Выбрать тип. О, цвет фары не бары. Матовый. Матовый была она. Матовый. А, матовый да yine. Күлүсен батылан кырындык михара. А? А? Күлүс? А ты выбер хая тугун диска на я карбу дискалах. Это билер билер бар. Мен мен масанын бір гылырдым, короче. Нар пикадор. Она топ 10 атлы харатым. Атлы хайыр. Пикадор да хазин. Тохтар блиста хазин. Блиста бар, пикадор бара, Глендейл бара. Өсі bir улахан хавасмасыны бара. Жо. А. Мега карды хасты естері. Ханар нинда. Була, иде. Ты хочешь 2000 должи? Ага. Блять, такой ты ебаный. Ой, масын марасан. Да, Асын илля маран. Доктор өсі bir өсі bir деді бар. Что? Что? Мақтал. Ой, масын марасан. Почему давай? Дай машину. Колеса. Варианты. Майку на. Майку на. Курту масына, курту курту бега. Касыды көлө. Тыгынча тема. А, любой көлө хәле. Я хайда будет да. Речка, да. Ой, şu байтан орбута бу көлө хәле. Время. Я не да. Доктор күссе меха таққара. Может, продашь? Так Давай я не за двадцатку штуку. Эйни кидах те тогара. А так дисковый тебесең, тебесең була. Даттара. Келе жиха. О, масыдан бурулу жерде. Мера. Мында аны сокын екен масына. Давай, дай за двадцатку штуку. Металлика духана. Тип. Меха доктор да. Ну, деньги на карте, оказывается, деньги на карте. Говори бапыт, тухтан. Мен жемчужный турар балах. Харамираны. Жемчужины. Билбетим бе. Там масына үшөйдү көрөп бардым, үчөө состояниялах. Салонга кирен такым. 15 за штуку. Вроде. Баран үлелерим өтчәмин. Үлэрин да билин. Аты массыынан хайдах? Оҥорон баҕараанда. Не, у меня просто закончили. Давай, кидай. А, кыһыл булуна. Ханна агни? Тоққа тағыстым бу. Да, да, да. Бу хайарын Тоқымыт. Массыынан үшүйдік нарынан. Тоқа тағыстым, тоқатай. Мы слугабы. Опа, что у вас случилось тут? Нихуя плачет. Блин, зачем? Все, давай. Ну да. А, встал. Нет. Ханна агни? Манда көр, манда жаныр тыйжалар. Вы его знаете? Нет. Я не понял, ханна агни. А что случилось, пацаны? Кто кого убил? Тахсамра ханна. Его сбила машина. А, нихуя. А мопеды ты должен арендовать. Она? Ты это. О, собака такая, блин. Ну, поехали. Еще водочку а, пьет. иди за Машина мной. сбила. А, Там на респауне должен быть После этого человек, вас который и арендует забьет еще мопед кого-нибудь. за сотку. чарды. Там пам па. Садись, Мен махынга тахан кирием эрэ блин, инне массыынан оҥотторон тахан. садись. Инде. Хай Айы. Он должен быть здесь рядом с респауном. Нихуя тачка турар Майбах, ёпта, ёпташ. Давай шагай за мной. Мне нужна твоя одежда. Не, Блядь. Вот он стоит, вот он. Посмотреть одежду не одна. Во, а не Кира на тагыс. Опа, нихуя. Басым. Кара. Басым тыгыр. Демасыдан билбетинде ол. А? Э, мени тыгыр Болларатын серик на хазы бисайды күсәрә бутта. Дымны мени. А моторым борулur ha. Кая койбойду мени. Кайда качан койбойду. Автобус ким балар олы. Хо тухая дибинде. Нада каяга тагы сонна дайверда. Ата ол биз заплыв ишмяп. Нормальный бит, хепет. А Кыслава кын это. А? Кыслава кын А, хох, нагы. Бе, Утуян койт па диен барамына бизен габда. Адам не аддава не хон аддив тепа. Эрден япын кайда дибине. А ту лини. Огорок көл дибин пока. А. Баня, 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 баня. Багына. Ханна агни. Тохон хайдем. Патрон. Амен. А баня кысынин хохта. Быдым. Амбасыну рай. Баня